Lamsogo jotono Swrangchati Kokborok koktwmao tini norok nugwi tong ang Hiren Debbarma. Tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Corona virus ni jorao ajimung kwrwi nukhungni borokno nukhungo sersi mairum rinani, dal sersa rinani, nukhungo 10,000 rang rinani, omo hai jora jerok vaccine naya borokno vaccine dakti daktino rinani, batta mannairokno jorao batta rinani, omo hai khe kaichar sanmungno twi Ambassa bwkha haste tangphani thani devotion rikha CITU Ambassa committee ni bwkhaktwi. Corona virus ni jorao ajimung kwrwi nukhungni bororokno nukhungo sersi khai mairum rinani, dal sersa rinani, nukhungo 10,000 taro rang rinani, omo hai jorao jerok vaccine nayakhu borokno vaccine dakti daktino rinani, batta mannairokno jorao batta rinani, omo hai khe kaichar sanmungno twi Ambassa bwkha haste tangphangni thani devotion rikha CITU Ambassa committee ni bwkhaktwi. Tini Ambassa bwkha haste phani thani koimung bwlai yaphar thani SDM kwrwi phano DC Nobroto Dotto yachakha. Koimung bwlai yaphar thani tongo CITU ni Ambassa committee ni tangphang Bidu Bhushan Deb, Kasku Monoranjan Debnath, Lebar ni adong Narayan Debnath no khobwi kubunrok deputation rimani twi Bidu Bhushan koktwma thumnairokno sai khwnarikha. আট দফা দাবিতে আজকে আমরা মহকুমা শাসকের নিকট কোভিড-19 প্যান্ডামিক তার সম্পর্কে পাঁচ দফা এবং আমাদের নিজস্ব আরও তিন দফা, মোট আট দফা দাবিতে আমরা ডেপুটেশনে মিলিত হয়েছি। সারা রাজ্যেই সিআইটিইউ এই সিদ্ধান্ত নিছে যে অতিমারির কারণে রাজ্যের যে বেহাল পরিস্থিতি, এই পরিস্থিতির পরিপ্রেক্ষিতে প্রশাসনের নজরে এই বিষয়গুলো নেওয়া। এবং সেই ক্ষেত্রে আমরা বিশেষ করে এই কোভিড-19 প্যান্ডামিকের সময় ভ্যাকসিন যারা একটা অংশ পাইছেন, একটা বিরাট বিরাট অংশ পাইছেন না, তাদেরকে দ্রুত ভ্যাকসিনের ব্যবস্থা করা আমরা ডিমান্ড করছি। এই সময়ের মধ্যে প্রত্যেকটা পরিবার, বিশেষ করে আয়কর যারা দেন তারা বাদ দিলে পরে বাকি সমস্ত অংশের মানুষদেরকে পরিবার পিছু 10 কেজি চাল, 1 কেজি ডাল এবং 5,000 টাকা মাসে দেওয়ার জন্য আমরা দাবি করছি। এই সময়ের মধ্যে বিশেষ করে অসংগঠিত অংশের শ্রমিক, পরিযায়ী শ্রমিক এবং বিশেষ করে যারা পরিচারিকার কাজ করেন বাড়ি ঘরে, তারা নতুন করে বেকার হয়েছে। একটু ভিলেজে এবং পঞ্চায়েতে ব্যাপক কাজের সংস্থান করার জন্য আমরা দাবি জানাইছি। এছাড়া জেলা হসপিটাল আছে, জেলা হসপিটাল ছাড়াও আরও নতুন করে যাতে কোভিড সেন্টার চালু করা হয়, যাতে রোগীরা সুষ্ঠুভাবে তারা পরিষেবা পান, তার জন্য অক্সিজেনের ব্যবস্থা করা, আইসিইউর ব্যবস্থা করা এবং ওষুধপত্রের ব্যবস্থা করা, এটা আমাদের ডিমান্ডের মধ্যে আমরা সেখানে রাখছি। এছাড়া আমরা রাখছি ভাতা পাবক যারা আছেন, আমাদের রাজ্যে একটা বিশাল অংশের গরিব অংশের মানুষ, বিধবা ভাতা আছে, বয়স্ক ভাতা আছে, অন্ধ ভাতা আছে, প্রতিবন্ধী ভাতা আছে, এছাড়া শ্রমিকরা বিভিন্ন ভাতা পান। এই ভাতা পাবকরা যাতে প্রতি মাসে তার ভাতাটা পান এই সময়ের মধ্যে, এমনিতেই কাজ হারাইছে, তারপরে যদি ভাতাটাও না পান, তাইলে পরে আরও করুণ অবস্থা হইব। মানুষ হয়তো খাদ্যের সংকটের কারণে রোগ হয়ে হয়তো মারা যাবে। এই পরিস্থিতিতে আমরা মহকুমা প্রশাসনের দৃষ্টি আকর্ষণ করছি, ওনারা যাতে খুব দ্রুত ব্যবস্থা নেন। এছাড়া শ্রমিকদের স্বার্থে যে শ্রম আইন ছিল, এটাকে সংশোধিত করে যে চারটা শ্রম কোড করা হয়েছে, এটাও আমরা মনে করি শ্রমিক স্বার্থ বিরোধী। এই শ্রমিক আইনটাও সেখানে বাতিল করুক, এটাও আমরা সেখানে দাবির সাথে যুক্ত করছি। Bubagrani thansani khorangno yachagwi kwrwng kwrwng amchaio tabuk hati haba lama sap juda khlaiwi tongo Tipra Mothani bwkhaktwi. Bubagrani thansani khorangno yachagwi kwrwng kwrwng amchaio tabuk pal pal khwlaiwi hati haba rok sap sudra khlaijagwi tongo Tipra Mothani bwkhaktwi. Bubagrani naharmungno rwktharwino Khowai Duski amchaini buma bodol tei sikla bodol rok kwthalaiwi Duski hati, Duski community hall, Duski hati amchai noksonok ari rok sap sudra khlailaikha. Norokni omo tini je hati sap khailaimani, agi chwng chini mangpili rogo tongo, kwbangmano o jaga o abarjona. Norok saboni bwkhaktwi tini o sap khaikha, bobo hai uansukgwi tini o sap khailaikha, eto bosorni khaijak tongmani. Chwng khaito tini chini bubagrani naharmung bai Tipra Motha hinwi je bubagra chwngno thansa khainani hinwi je yapri semani, yapri no yak bubagrani. Borok bubagra bai baksa yapri senai chwng kha baksa khlai thansa khainai hinwi, thansa wngnani hinwi chwng tini o samungno romlaimani. Hwnkhe tei tini chini oro sapai khainani ni bisingo tongo chini Duski bai Uttor Kulinpurni youth bai buma bodol, bwrwi motha. Youth bai buma bodol. Buma bodol. Tei chini oro o agi rogo kwbangmano aborjona rok kwbangmano khibjakya tongo. Agi kwbangma sorkar phaiwi thangkha. Aphuru rogo chini oro bazar ni kunu aborjona rok khibjak. rijak ya, sap sutra kwrwi, hwnkhe chwng tini obono bubagrani naharmungno naharwi no chwng kisa bazaro poriskar khlaiya hinwi khlai. Nini sinimung khe? Ani sinimung khe Usharani Debbarma. Duski hati swkango sap sutra khlaijakya, hati amchai hati nokrok sap sutra khlaijak tongma nugwi kha srangjak baikha hatio baniya khlainairok. Dukano manwi phalnai ja. Bo hai ma tongkha tini nokni phalnok rok sap poriskar mani. Kaham no, obo ekdom obo hai nungno nango. Joto joto no. Agi o obo poriskar rok tongmani da. O bwskang sapta kai o je phalnai lum tongma bai. Wngkha yang tongkha hwnkhe. Agi rogo to chwng phai prai no oro abarjona rok. Agi rogo obo hai khe sap khainai kwrwi da. Tongo, tongphano thik mote khaiya rok. Obo hai khe. Tini khe poriskar wngkha. Tini tongo. Obo haino kaham no nukha. Nwng tam tam phalma hati o? Ang eko alu rok, rusung rok, piyaj rok. Sobji phalta. Nini kami o jaga o? Ande, Budai Sodar Para. Mo thaini bumung tamo? Obo Duski Bazar. Nini bumung kha? Somnath Debbarma. Pal hwnkhe phan, pal pal khlaiwi swrapjani bisingono aswk hamya jabra bobra andoba kwchwngjakrok tongbaimani Duski hati noksa nok arirok srai srai wngwi thangbaikha. Abono nugwi Tipra Mothani buma tei sikla bodol rokno kha kaham yapharkha amchaini lukurok. Khowai Kucham Hati ri phalnok hor nangwi khamwi thapla jakha, tangsal phung damba tama jorao o patimung patikha. Khowai Kucham Hati ri phalnok hor nangwi khamwi thapla jakha, tangsal phung damba tama jorao o patimung patikha. Patimung twi khungtham hor butharnai malkhung phainwi damni damtham hai jora nangkha hor butharnani. Ri khammani hatini rangmari wngano 70 lakh hai. Hor nangmani pherang jati short circuit o hor nango se phalnok khamkha hwnwi phalnokphangni uansukmung. Phalnokphangni mung wngkha Tinku Rai Sharma. Salbrumni haino miya sanja damdok tama jorao phalnok khakabwi nogo thangmani tini phung khai boni nok khamkha hwnwi sawi mankha. Yagulo hor butharnai volunteer rok koktwma rohorkha. Hor butharnai volunteer rok tei police rok phaiwi phalnokni tin khulugwi rohorkha. Patimungno twi logi logino koktwma thumnairokno sai khwnarikha. শর্মা, আমার নিজস্ব দোকান দুতলা। আমি কালকে প্রতিদিনই সন্ধ্যা 6টায় দোকান লাগাই বাড়ি যাই। কালকেও সেম বাড়িত গেছি গা। আজকে সকালে খবর পাই, আইয়া দেখি দোকানে আগুন জ্বলতেছে। 4:30টার সময় লোক মর্নিং ওয়াক করছে, তারাও তখন মিষ্টি দোকান যে গণেশের, তারাও দেখতে গেছে কোনো গন্ধ বাতাস নেই। খবর পাই আইয়া শাটার খুলতে, পুলিশ নিয়ে এসে শাটার খুলতে দেখা গেছে ঘরের ভিতরে আগুন জ্বলতেছে। এইটা শর্ট সার্কিট থেকে স্যার হয়েছে, এটা আমার ধারণা। আপনার আনুমানিক ক্ষতি কত? ক্ষতি 70 লাখ টাকার উপরে মাল আছে। Haste haphang jeswk phano chaitokdi corona virus no hamrwnani bagwi o jaga tong kusung lukurok tongmung hojak tongya hwnkhe hai kheba haphangni naimwthangrokni samung khaimani abo samungo nangya wngnai. Aboni bwthaino tabuk salbrum brumno hasteo corona virus manjakni bangwi tongma nukjagwi tongo. Haste haphang jeswk phano chaitokdi corona virus no hamrwnani bagwi o jagao tong kosong lukurok tongmung hojak tongya hwnkhe hai kheba haphangni naimwthangrokni samung khaimani abo samungo nangya wngnai. Aboni bwthaino salbrum brumno hasteo corona virus manjakmani bangwi tongma nukjagwi tongo. Haphangni bwkhaktwi miya horo sakhlai rijakha Omorpur Nogor Panchayat o containment zone hwnwi. Abono twino Omorpur bwkhak hasteni naimwthangrok Nogor Panchayatni 3 number ward o ari khawi rikha. Repeat, wa bai ari khai rimani borok khoroksa phano nokni phataro ongkhormayani bagwi. Corona virus bangwi tongmani borokni mokolo kwlaiyani bagwino tong kosong lukurokno hojak tongmani nukjakya. Borokno wani ari khai rimano rakhogwi wa tora twi khe phaiwi thangphai khlai tongo, phiya corona virus chetwi khe erwi tongkha, abo sawi bo sabaiya. Tong kosong lukurokno khobwi haphangni naimwthangrok kaham khe kaichomna wngthung, abono naiwi hasteni uansuk kwrwng lukurok. আপনি কই থেকে আইছেন ওখানে? হ্যাঁ? মোটরসাইকেল থেকে। আপনার এখানে কোয়ারেন্টাইন দিছিল? আমি তো এটা করতে পারি না। তা আপনি এটা গেট, মানে নাইমা ঢুকে গেলেন, এনতে ঢুকলেন? বাড়িতে যাওয়া লাগবে তো। বাড়িতে আমরা এখানে। ও, এটা আপনারা তো ব্যারিকেড দিছিল না? হ্যাঁ? ব্যারিকেড দিছিল তো? না, আমি যখন গেছি তখন ব্যারিকেড আসছিল না। আচ্ছা, আচ্ছা। ওখানে এই দেখতেছি ব্যারিকেড। এলাকাটার নাম কিতা? বীরবল দাসপাড়া। Hati barnwi romwi Monu ADC village tei Birchandra Nagar ADC village amchaini Mog kamini lukurok twi manya. O koktwma nukma yagulono thangwi sogwi BJP ni adong eba Santi Bazar Puro Porishod ni kwcham chairman Kisan Morcha Sarga Hangkorni Kasko Satyabroto Sahano khobwi kubunrok. Hati barnwi romwi Monu ADC village tei Birchandra Nagar ADC village amchai Mog kamini lukurok twi manya. O koktwma nukmani yagulono thangwi sogwi khe BJP adong eba Santi Bazar Puro Porishod ni kwcham chairman Kisan Morcha Salgra Hangkorni Kasko Satyabroto Saha khobwi kubunrok. Kwrwngkha nwngjaknai twi tang bedek bai. Tinini bisingono nwngjaknai twi mana twi dagimung rwkha. A joraono kwtal khwlaiwi motor tubuwi samung chengwi rwkha twi bedek. BJP ni obo hai samungno nugwi kha phurjak baikha amchaini lukurok. Actually, গতকাল বিকেলবেলাতে খবর পেলাম আদিবাসী মগপাড়াতে যে জলের স্কিমটা আছে সেটা বন্ধ হয়ে আছে। তো খবর পেয়ে প্রথম কষ্ট পেলাম যে এই এলাকার মানুষ প্রায় 10-15 দিন ধরে জল পাচ্ছে না। সঙ্গে সঙ্গে আধিকারিকের সঙ্গে কথা বললাম। আধিকারিকের সঙ্গে কথা বলে জানতে পারলাম অ্যাকচুয়ালি প্রবলেমটা কী ছিল। জানার পরে একদিনের মধ্যে অ্যাকশান নেওয়ার কথা বলেছিলাম এবং আজকে 11টার মধ্যেই এখানে জলের পাম্প মেশিন এসেছে, কাজ চলছে। অ্যাকচুয়ালি দায়িত্ব যারা নিয়েছিল এডিসিকে উন্নয়ন করবে, তো তারাই এখানে নেই। এডিসিকে উন্নয়ন করার জন্য যারা দায়িত্ব বসেছে, তাদের দায়িত্ব কর্তব্য ছিল আমি মনে করি, কিন্তু দেখা গেল 15 দিন পর্যন্ত এই এলাকার একটু খবর পর্যন্ত নেয়নি। আর আমরা নন এডিসি এলাকাতেই থাকি, আমাদের কাছে খবর যতক্ষণ পর্যন্ত না যাবে আমরা কিভাবে এলাকার জন্য কাজ করব? তো আমার বিশ্বাস, এডিসি উন্নয়নের জন্য রেগার কাজ বন্ধ করে এডিসির উন্নয়ন করা যাবে না, পঞ্চায়েত দখল করে এডিসির উন্নয়ন করা যাবে না। যারা প্রকৃত এডিসির উন্নয়ন করতে চায় তাদের এডিসি পঞ্চায়েত দখল করতে হয় না, রেগার কাজ বন্ধ করতে হয় না, ডেভেলপমেন্ট ওয়ার্ক বন্ধ করতে হয় না। প্রকৃত ভালো মানসিকতা নিয়ে যারা কাজ করে তারাই মাঠে থাকবে, এটাই মনে করি। এবং আজকে বিকেলের মধ্যে এই মেশিন ঠিক হয়ে যাবে। আমার বিশ্বাস এই এলাকার মানুষ আজকে বিকাল থেকে জল সরবরাহ করবে এবং জল পাবে। ধন্যবাদ। ধন্যবাদ। Kwnwi kha phurlai, hamjaklai, kaijaklaimani thangnai 2028 bisini simi 2021 jora bisiktham nukhung khama baino bihik bwsano pogwi thangkha nukhung yakarwi kubun bwrwi bai chasmai tongjak bwsai. Kwnwi kha phurlaiwi hamjaklaiwi kaijaklaimani thangnai 2008 bisini simi 2021 jora bisi chitham nukhung khama baino bihik bwsano pogwi thangjakha. Nukhung yakarwi kubun bwrwi bai chasmai tongwikha bwsai. Kunumuni Chakma mungwi 71 Battalion CRPF Khumulwng Jainia Tripura West o posting kwlaiwi tongtwtwi raida chayatwi bihik bwsa tongtwtwi Khowai Latha Kolokni Shibani Debbarma bai sikla tongmano sawi manwi Gunamoni Chakmani bihik Latha Kolokni lukurokni chubachu manwi Shibani Debbarmani nukhungo bwsaino thangwi manwikha. Lukurok pal khe thangmano nugwi nokphangni borok chajakya wngwi da bai tanani riphrika hwnwi lukurokni khuktwi sawi mankha. Patimano twi bihik thung buparai sama khwnai naidi. Nogo thangnani bagwi naituk haimani oro bwrwi bai manjago Shibani Debbarma bai. Manjagwi tabuk romwi twi haikha. Nogo thangya, November maso bo 15 din chuti phaikha, nogo thangya. Jera, January maso bo ek mas phaikha orono, Singisora, Shibani Debbarmani oro. Tabuk bo 3 tarik ni simi 14 tarik wng tongo, ek mas ni chuti, tabuk bo nogo thangya. To Shibani bai no tongo phai. Khobor mankha hwnkhe jaga thikani rok maya hinwi naitugwi phaimaya ta. Hinkhe tabuk bo 14 din wng tongo. Bokno swkak rina muchungo. Swkang tei bono thana o ri rina muchungo. Ani bwsa bai ano beton mankha no, ani bwsano borok khaina bagwi rang mankha ang, ang to kunu khaiya. Tabuk bo se saimano ang to hamjago, bo hamjaknani bagwi no ano hamjagwi no kaijago hinkhe aswk bosor kaijakmani pore se chakri mankha. 8 ni simi tabuk 21 choli tongo chini, 2008 ni simi bo bai relation tongmani. Lukurok bai dedak sidak manjakha bwsai. Nogo police kakha, bwsa chwla buphangno khatangjagwi kwbagwi kapkha, bihik khakamjak nukhung baimani bagwi. Kokthum bai swngjagwi bwsai saka bihik baino tongnai. Dhalai district, Soilengta, Tilokpara. 3-4 din wngkha ta oro phaimani. Oro to bini tamo jani Abhijit tongo, Abhijit bai khe iye yari tongo ta, tini bagwi phaio oro. Lukurokno samung ta sanani. Ani bihik bai no ang no tongnai ta. Tamo tongnai. Ang CRPF o chakri khaio, job khaio. 13 bosor wngkha. Babani bumung khai Astik Moni Chakma, aro mani bumung khai Lila Devi Chakma. Obo hai bihik bwsa tongtwtwi raida chayatwi sikla tonglaimani no nugwi kamini lukurokbo belai kheno silangjak baikha. Bihik jolijagwi bwsaino Khowai PS police ni yago yapharwi rohorkha. Tipraland manya sak juta kaya hwnwi swmai tangmani swmai mukthang wngna nuhurya wngwi IPFT yakarwi Tipra Motha hapkha. Tipraland maya sak juta eba yaklap kaya hwnwi swmai tangmani swmai mukthang wngna nuhurya wngwi IPFT no yakarwi Tipra Mothani bana romkha. Khwna hwnkha khe kerong kothoma hai wngjakgano, phiya kubuino IPFT no puito chawi Tipraland maya sak jora juta eba yaklap kaya tongmani abo soi soino kubui patimungno sawi mankha. 2015 ni bisini simi IPFT bodolno hamjagwi bodolni adongrokno rwktharwi Tipraland ni bagwi swmai tangmani. Swmai mukthang wngna nuhurliya takhuk Ranjit Debbarma haini bai Greater Tipraland bubagrano hamjagwi Tipra Mothani bana romkha ADC chongmani swkangno. 2015 ni bisini simi takhuk Ranjit Debbarma tini 2021 May tal hapaikha. Tabukbo yaklap kaya khun, swmai tabukbo yakarya khun. Khwnaidi takhuk Ranjit tangwi bwkha baijakha, tangwi IPFT bodol tei IPFT ni leader rokno puito chai maliya bini khuktwino. Ang juta kaya wngmani karon bo kisa ang sai khwnanai. Agi prothom IPFT khaiphuru ang ani naharmani tamo Tipraland maya sak jora twi tai juta kaliya hwnwi ang swmai chai phaijak. Abo se tini aswk jora wngwi ang khub bwkhao tongthogwi no chini sir NC songno, sir Mebar songno uansugwi mane asawi no ang tini aswk khlai ani je naharmani emang no success wngani hwnwi uansukmani. Abo se tini tamo wngkha, chini bubagra bai milikha, milima pore khai tei waisa borok bubagra bai kaklai thangkha. Aphuru no hoite khe ang tamo wngjakha, belai khai ani chini sir NC songno belai no, belai kunu Tipraland ni borok kunu samung khai mangla. Abo hai uansukha, uansukma pore khai ang thanai 8 tarik March mas no kwlai na. Aphuru 8 tarikh o thangkha, Rajbari thangkha, Rajbari thangkha, hwnkhe chwng bubagrani o jaga thangwi press meet khaikha. Hwnkhe bubagra sara tai ani success khai manglak, ani o juta kayang mano kari manglak hwnwi ang uansugwi ang tini bubagrani ang yapri barok kha ta. Nwng agile je asa rok tongmani je NC song, yakheba Mebar song je IPFT ni twidulmung bai Tipraland manani hwnwi agile asa manda? Ang asa mani no jat srai srai no ang jat bwkha ekdom asa ton ton khaino jat manano hinwi no uansukmani. Yagulo bubagra sara nono tai nini imang bo pholi rimanliya, Tipraland, Greater Tipraland no manliya hinwi da uansuk nwng? Abo hino Tipraland no tar mane ri no manliya hinwi ani bwkha uansukha borok tini chini bubagra no, chini Bisramganj o 5 tarikh o obo no wngkha oi khai khe muktwi kwlaikha, ani bubagra ni muktwi kwlaima nukha, hwnkhe ang pong manliya, hwnkhe chini sir NC song belai no faltu hima haino wngjakha ang, bongmo kunu uansukmani borok obono success khai manglak hinwi ang bubagrano jat asawi no bole hani malik tai hani bubagra wngwi bono ani asano success khai manani hinwi ang tini ah jagao prai chini Duski tei Uttor joto pal khai chwng tini bubagrani oro yapri barok lai kha. Nwng je tabuk kok samani, juta kaya mane bwswk bosor wngkha nwng juta kaya bwswk bisi? Juta kaya wngmani karon hwnkhe bosor hwnkhe 15 ni himi kaya wngkha. 15 ni simi? 2015 hwnkhe no yang 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, prai 6 bosor wngwi tongkha ta. Bwkhao bobo hai asa tong, bwswk kai, bwswk bisini pore rogo nwng juta ma kawi nini imang phulino? Ani imang hwnkhe ang je uansukmani hwnkhe bwskang 2023 digi rok hwnkhe no kisa success wngani hinwi uansugo bubagrani bisingtwi. Nini bumung khai? Ani bumung khai Ranjit Debbarma. Nwng bo panchayat ni? Ang Dusti panchayat ni. Tipraland phano wngthun, Greater Tipraland phano wngthun, dophano thansa, dophano mwthangna bagwi tong kosong Tiprasarok tabukbo sakni thwi, sakni kolomtwi rwlai tongma nukjagwi tongkhun. Phiya lama majoro kwbang borokrok bodol yakar laio, swkangni bodolni chaya nukjak laiwi kwtal bodolno chajak laiwi kwtal bodolo haplaio. Haikhe mang bwswk bodol phaikha, bwswk bodol thangkha, bwswk bodol phaino. Dopha bo buphuru mwthangjakno, haikhe mangda bodol phaio, bodol thango wng tonglaino, sumung tong kosong lukurokni. Bohokni bagwi satungno satung hwnyawi bol tanwi phaikhe se chamung ajinani. Bohokni jala bai bwsa khoroktamni buma sai thwijak randi, phikungo bwsa bawino bol ma thumo. Bohokni bagwi satungno satung hwnyawi bol tanwi phalkhe se chamung aji chanani. Bohokni jala bai bwsa khoroktamni buma sai thwijak randi, phikungo bwsa bawi bawi bol thumjanani. Bol phakasa phakangnwi, pojasa pojaknwi thumwi hatio phalkhe se nogo thapa hor chwngo. Agio ration card tongma bo bwsai kwthang phuru, sak hamya phuru biyang bo thangkha sawi se manjakliya, tabuk mungsa kwrwi. Hachwk bolongo tongnairokni kothoma thumnani thangwi belaino khariyokma singcha bukhuk khoroksani kothoma chini camera o khopjakha. Vote phuru phaidi mwnai phaidi, malkhung bara rwnai. Thangwi paikha hwnkha khe malkhung bara se riya. Amchaini member rok bo mungsa naikolya, rega sambo ma tangya. Bo hai kheno teibo tongo, bolongni bol thumwi, bol phalwi nukhung pusinairokni kothoma. Bwswk birimano tong, hachwk kamio bol thumwi, mwkhwtwng thumwi phalwi chanairokni kothoma nainai baidi chini mangpili o. Nini bumung khe tamo bai? Ratanmala Debbarma. Nini ukologo abo aibisa thwi tongkha na bwlasa? Thwi tongkha, phikung bai bol ma tanjak manai. Phikung bai bol ma tono. Obo hai mankhe no sara jibon nini songsar jong ma chalogo? Ma chalogo, bwsa maktham. Hwnkhe nini logini logi song tong? Thwi thangkha. Bwsa maktham thwi thangkha. Nwng nini bidopha bata ya khe ba sorkar o kuno bata rok chubachu mano mang? Kustam bata maya manai, ration card bo agi ani bwsai sorai phuru kor bajai horo romwi sok lambaikha. Kustam ang kwrwi. America borok hai. Hwnkhe tabuk nwng o buphang nini kwlwi bai se nwng pailiya poja. Nwng tam khe tlangnai? Mono ni gari mankha ba haino boksi tlang khai sarigo obo buphang motha phali bwsa ba 100 manjakha, abono moso painai, berma painai, mwkhwtwng painai. Ate kheno ani bwsano chariwi. Eko masa nogo tongo, oro mangnai do. O bwsa mangnai nini? Nini bumung khai? Ratanmala Debbarma. Nini bwsai ni khe? Ani bwsai ni khe angko Liton. Liton Debbarma? Liton Debbarma. Nini kami? Ani kami khe o Tima Saka, Belaham. Belaham Tima Saka. Ani bwsai thwi agi gunogol nangwi oro Jalairungo phai phaimani. Jalairung phaimani 20 bosor jolikha. 20 bosor. Jalairungo tongkha. O mairung gudamni gana sorkar jaga ma tongo. Nini abo general da khorjak ADC? Sida bo tamni ADC he Rajib bwsarok. Nong abo ADC khobjago. ADC no. Nong abo ADC khobjago. ADC khobjago. Takle vote da marikha nong? Marikha. Vote phuru khe phaidi phaidi mwnai mwnai chak chak ni member podo na khe nani hini twlangnai vote rinai. A vote phuru koi the char kha char kha char lekha char kha. Rang rinai ri rinai atro hini sa. Boro rang boro ri khale vote bai khe phaisinai nijini gari bara khi. Ati thaya phuru koi twlango gari bara rinai rinai rok. Hakhe ang khe ri siriya. Tei tang khaya. Abra khlai thangma ba. Buri ang ka bolo dabi daso ya, ati rok ni no. Ang ko dabi daso manja to ni thangmani, thangwi buri ya, thai buri ya. Borok, member pordano. Borok kuno jasa se khaya. Regani bo ati no borok kam khai kha ang kai, ration card kwrwi, aket kwrwi, nono regani kam rimiya, ahai rimiya, emuk rimiya. Ati ni borok no, sai khibi bo sa koi, khoksa regani bo masa ya, ration card bo kwrwi, kusam bo kwrwi. Khala bwsa masa no bol buphang tanwi mangno, bwswk ka puisi bai kha ang. Phungo mai khopsa chawi bol thumna phaijakmani abo baino sapung sal. Malkhung mankhe se hatio bol tangnani kogono tongo. Samung tangna phuru khe phaidi chwrairok phaidi, mala ratharwi chana phuru khe thangdi chwrairok thangdi. Abo haino chongmari phuru khe phaidi bayabrok phaidi, manwi chana phuru khe thangdi bayarok thangdi. Obo haino kothoma Mungia kami RD block bai khopjak Atharamura kami amchaio tongnai lukurokni kamini bol phalwi mwkhwtwng phalwi chanairokni kothoma nainai baidi chini mangpili o. Lamsogo Swrangchadi TV channel naitongnai khapangni takhuk tai bukhuk song. Swrangchadi TV channel ni bwkhaktwi kholop ongkhormani miya bai tini salnwi. salnwini bisingo obo hai mangpili nukya kwrwi kha Tiprasa ni khapang twi mangpili. Miya thangnai salo nugwi kha Dhalai Hangkhor RD block bai khopjak Ganganagar PS ni lai thangwi kilometer kaithamni bising hachalo Tiprasarokni kwpal birma. Tini bo o jagao highway, ekebare national highway, ang thik tabuk o jagao bachajak Mungiakami RD block bai khopjak Atharomura o thaini sinimung yakma nikuma. Ani yang Debrani mangpili hinkha hwnkhe Ambasao thangmani, yang Yagrani mangpili hinkha yang Mungiakami Teliamura Chakmagana thangmani. Oro o 184 jon rajani bahan bwthwi gwnang bai halok kwrwngjak Tiprasa kami amchaio tongnai lukurokni mangpili. Norokno phunuknani thang tongo, manjui tongdi Swrangchari TV channel, o hani bwsarokni kwpal birman, obo hai khe da thangno. Bebak borokni mokolni muktwi yorlaimano Swrangchari TV channel ni MBC paisu. Lukurokni mobile ni YouTube khulogwi Tiprasarokni kwpal birman nailaimangno YouTube jam wngwi yakhai ba mobile rok hang wngbaikha, Tiprasarokni kwpal birman bo nailai bali maliya chwng. Chwng tini kholao ongkhormani obo haino mangpili nukha. Ang mangpili tisaino koinai kisa yangni mangpilino phunuknani bagwi nugwi mankha na o jagao je buphang tanlaijak, o hani bwsarok buphang philaijak, sago ri kwrwi, obo mai kwrwi, laiphang chalaiwi norok nugwi mankha na. Ang mangpili tisaino koinai kisa yango phunuknani bagwi. O jagao je bwsa thuribo twiwi, o jagao bwsa thuri twiwi, o hao keboni jati, keboni munusuni emon kono jati kwrwi na je Tiprasa rok hai kwpal birma. Norok nugwi mankha na o jagao je buphang philaijak. Mo cherai rokni mangpili norok nahar naidi. Borokni bohogo mai totong kwkrwi tisumui nangjak. Bolong bisingo thangwi yongkha warlaiwi. Corona bai thwthwi thwthwiya. Thangwi yongkha warjagwi se thwigra sinai. Borok rwngno rwgo bana ma pori. O borokni kwpal birimano phunuknani bagwi chaitogwi tini Swrangchari TV channel ni bwkhaktwi phai malai phaikha. Dada, ni puilano nwng ani yang kisa nahardi. Dibor jorani nono khulumung tai hambai Swrangchari TV channel ni bwkhaktwi. Norok bo jagani bo kamini norok? Hwnkhe Chakma Jalaireng kami. Chakma Jalaireng kamini. Norok o buphang borok tlangwi phalinai? Chwng hoito para borok rok narwk bai phalsa phulsa wngya khe to tei lemra twi rok ma tlangwi. Nwng tini je koita o phaimani oro tabuk to prai dibor chok chok satung. Chwng prai phaimani doi gari bo malai liya hinwi si lockdown hinwi khwnai ma. Gari rok doi malai liya ba prai 10ta rok. Prai 10ta rok phung phaimani. Nwng diboro mai da chakha? Chakha. Mai to chakha to chakha. Hingkha khe tabuk je nwng o buphang tlangwi, nwng tam bai tlangnai bo buphang, bali tlangnai nwng bo? Bo chwng khe tini tlang raliya. Mane gari ma kha khe to tlangnai, gari mai khe to tlangya khe te tak to gari rok to ma thokya. Norokni o thai ekhe norok tongmani je Chakmaga Jalaireng kami hwnmani. Abo ki ADC area da khopjak ya khe ba general da khopjak? General khopjak. General khopjago. Khe norok ADC bo to vote rok mariya na mana mari? ADC o to ang to ADC o nama khe mang oro cham. Oro chamri phaimani. Emne nwng oro phaimani bwswk bala kok Jalaireng kami o? Phaikha ang prai 4 bosor phaikha. 4 bosor? Ani ration card obo paijak ya kho, mane ang document rok tongya. Nini bwsa khorok bwswk tong? Ani bwsa tabuk bortoman. Nini logi de tabuk tongma jaga o? Ani kwrwi nogo se abo khoroksa wngkha 11 bosor, khoroksa wngkha 8 bosor, khoroksa wngkha matro 18 mas. Hwnkha khe nini bumung ya khe ba nwng mo hai ma khe samung khaikhe nini bumung tamo? Ani bumung Pranab Kumar. Nini baba ni bumung? Radheshyam. Nwng general area ni khopjago? Tak bortoman to oro ang tongo, mane khopjai tongjak. Norokni aroni MLA ya khe ba general area ni MLA sabo saijama norok election rogo Bidhan Sabha rogo vote rikha na bole? Bo bumung twma sotoma boni, twma Koni Rai, twma sotoma? Kolani Rai. Kolani Rai, hini ta khana rikha. Kolani Rai no norok vote ma riwo. Khwnai mankha na khapangni takhuk tei bukhuk song, o satung hokitwi jorao, diboni mai khopsa chawi nogo rokoi tongnani jorao, tini Tiprasarokni kwpal biriman, chini takhuk okra je samani, borok general area khopjago, borokni aroni MLA hwnkhe Kolani Rai. Hapang hasteni kotai kamchwlwi paltogwi thango. Tiprasarokni kwpal birman paltokjakya. Obo haino o hani 184 jon raja bai ha pusijakni hani bwsarokni mangpili. Norok nugwi mankha na, chwng tabuk twrwk twrwk yango o mangpili twi salainai. Mo tamo, mo tamo songmani norok? Toi. Mangpili bisingno koinai mo laiphang, laiphang bwtwi pho. Norok nugwi mankha na laiphang bwtwi o jagao. Kunu mosola kwrwi, kunu kwrwi, sudu bolongo laiphang bwtwi. Hwnkhe norokni mo botol le tamo tumani mo? Bo twi le mada mano, twi kwrwi kha da? Hwnkhe norok mo twi bwkhe twi le nungna nang gamla norok? Nugwi mankha na khapangni takhuk tei bukhuk song mo hwnkhe Tiprasarokni kwpal birman. Rajyo o sabki sath sabki bikas hwnwi phaiwi 2018 o je chongmari o kwplai wnglaimani yagulo bo obo hai mangpili norok nugwi mankha na. Aboni bisingo bo borokni teibo kwpal birman nangkukmani hinkhe borok general area o khobjak. Haini bagwi norok nugwi mankha na o jaga o chwng tabuk bukhuk bai kok salainai. Nwng o je buphang tanmani salo bwswrwngni tanmang nongo? Borokni eko gari bara bai khe chwng kusu kuchukya, 200 rokni, 250 rokni gari bara se 100, 150 taka, 100 rok se manwi o. 100 rok se manwi o? Norok ma bo jaga tlang phalwi? Chini para rogo phalo, phalmaya khe nogo kunu somoi tonwi phal mankha khe mairum saja sani nahar jao aswk nung ta. Mairum saja sani nahar jao. Nini nwng kara kaya nini songsar khaimani chwla to tong? Eko ani bwsai tong. O mano, nani bwsa khoro bwswk? Ani bwsa to ma khra. School bwswk boyes wngkha, school o mano pori? Ma poriya kwrwi, borok pori mana sa. Hwnkhe norok mo buphang tanwi tubung phalwi maya hwnkhe mai masa ya twi sa? Buphang phal maya khe bo mai no masa ya ta, buphang phal khe se chanani hwnkhe. Nini ration card rok le bwtwi APL da BPL? Ration card ani kwrwi kho. Ration card swlamjak ya, tang ya, swlamnai swlamnai hwnwi lockdown wngkha hwnkhe agi bo swlam maliya ba. Chubo sijaya, pore lekha pori hwnkhe bo swlamnai eko agi phano hwnjak kha. Nini bumung khai? Ani bumung khai eko Nomita Jamatia. Nomita Jamatia. Khapangni takhuk tei bukhuk song nugwi mankha na Tiprasarokni kwpal birman. Swrangchati TV channel agino lukurokno kok rijak achugwi tongya bolong halong hapung thachini twi ni bakhugwino Tiprasarokni kwpal birman phunugwi tonglaijao chwng. Obo hai kheno tini phaiwi sokphaijak Swrangchati TV channel ni bwkhaktwi Atharamura Khowai Hangkar Mungia kami RD block bai khopjak. Norok nugwi mankha na bukhuk ani je debra o achukjak bini ration card lockdown ni wngwi bo semani simi swnamnani sai tongmani swnamya. Norok abo ki norokni general da khopjak ya khe ADC da khopjak? General khopjak chini mo ADC agi khe bo nana dabra chwng saimani chini samang khe agi khe ADC no tongmani. Agi ADC tongmani. Takha general wngkha bai sa khna ta. Khapangni takhuk tei bukhuk song, obono Tiprasarokni kwpal birman. 1949 no khorchathai kwlaio. Hasteni Maharani Kanchan Prabha Devi Bharat bai halok kwrwngmani yagulo, yagulni simino Tiprasarokni mukumu hukumu tongthai chathai manthai sokthai twrwk twrwk kwmawi phaiwi o hani bwsarok, hani malirok tini obo hai khe orai porai wngbaikha. Haini bagwino Tiprasa kami amchaio tongnai simi ya somotol tongnairokbo o hano taisa kiphilwi naharlainani hwnwi thwngrwngbo aswkno thwnglaikha, silai patham balwibo aswkno choba janija dal bidal choba khlailaikha. Phiyaba tini sak joratwi 70 bosorni kwbang kuk bisi lai thangkha. Tiprasarokni manthai soktaino kebo kiphilwi rimanya kho. Haini bagwino bolai wana laijak o hasteni lukurok thinango tabuk se obo hai o hao o hani bwsarok mukumu to kwmakha no kwmakha lakma suda ari bailangno kebo bolongo kwlaijak, kebo sorogo himjak, kebo khorogo thuk kwrwi, kebo mathiya kwrwi, kebo riya chango ri kwrwi kha. Nugwi mankha na norok yangni mangpili, chwng yangni mangpili no phunuknani sai tongnai. Mo je cherai. Bo tabuk bolong bisingo tisumui gwnang. Norok nasik naidi. O cherai rwngnogo rwng swrwngnani jora, o rwngnokni tabuk bumung kwmawi o jagao obo hai khe waphak bai solaiwi, bophak bai solaiwi, hohokni bagwi tini oro choba khlai ma tongo. Haini bagwi ang koinai je general area Teliamurani Kolani Rai Mohodoya, je bo a jagao tabuk bortoman a jagani MLA, please, আমি আহ্বান করি বর্তমান এই রাজ্যের যে আইপিএফটি এবং বিজেপি সরকারের সাথে যেহেতু জড়িত, আপনারা কিছু এই জালারিং বস্তির লোকজনের সঙ্গে যোগাযোগ করার পরে আপনারা যদি ভিজিট করলে খুবই ভালো হবে। কারণ দেখেন, এই যে জঙ্গলের মধ্যে কিভাবে এইখানে জনগণ কি হচ্ছেন, খুলিয়াম দেখা যাচ্ছেন আমাদের চ্যানেলের মাধ্যমে। এটাই আহ্বান করে আমাদের মহোদয়া কল্যাণী রায় ম্যাডামকে। Haini bagwi kwrwng tongnai swrangchadi twi kwchwrang nai tongnai khapangni takhuk tei bukhuk song bolong halong bakhuk tei bo chwng mangpili phunuknani sai tongnai jotono tei bo jorani khakchangma hambai tai chibai khulumkha. BJP hapang samani tongo, Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Biswas. Hamkrai wngkha, hamkrai wngnai, hamkrai wngwi tongo hwnwi bwswk se sakha, bwswk hamkrai wngkha nugwino mankha na. Tong kosong lukurok mungsaswk sep sap mana khakaui vote rwmani, vote manwi kwplaibo wngwi thangbaikha, hapango bo achugwi paikha, hapangbo swlaijak paikha, phiya swlaijakliya Tiprasarokni talikha. Naithok sitra hwnyaui kwnwi sak baksa khlai 2012 bisini simi nukhung khamani tabuk tangwi achomsa bihik yakarwi thangkha. Biyango thangkha siya, wanajak bihik kaka koko wngwi tutukjak. Naithok sitra hwnyaui kwnwi sak baksa khlai 2012 bisini simi nukhung khalaimani. Tabuk tangwi achomsa bihikno yakarwi kwlangkha, biyangbo thangkha siya, wanajak bihik kaka koko wngwi rutukjak. Khowai Hangkor Kalyanpur PS bai khopjak Rupurai kamini khoroksa bihik bwsa gwnang nokni ongkhormani thangnai April talni 7ni salmario tini swk jorao nogo sokpaiya khun. Nukhungo bwsa talbani chwrai. Bukhuk Bihula Debbarma lukurokno kok kwcharkha koikha bwsaino je nuknai bini kokduk number-o sahornani bagwi. Kwmanaini mung Robi Kumar Debbarma, bihikni contact number 9074849953. Kunu bai walaiya, walaiya ui se bo 12 tarikgo ani mani kasta ma thwiwi. Bo mano jokhon te hora koriwi kwlang khaino dukan thangkha, dukan no hwnwi. Dukan thangkha hwnkhe no ang hinkha hori 9ta o hwnkhe bono ang hinhoka, "Nwng buphuru phainane? Nogo bui kotor mwrwknai phaiya nwng, phatwi kiya tudi," hinwi ang bono hinkha. Hinkhe ang ahaino dukano se tongo, tabuk phaiya nwng, 10 minute nasingdi hinwi sao. 10 minute hinmani pore ghonta kaisa kai thangkha, 10ta o ang teisa call khaikha, aphuru kaino phone busy mamang. Hinkhe emni ang bo bai kunu walaibo kwrwi, solaibo kwrwi. Ang bo bai 12 o kaijakmani, bo ano phungsa bo buya, tobo tokya. Ano bo muya phalwi chagwi chari toni kwrwi hinwi hamjagwi. Bwsa ano maya khai, bwsa hamjak. Tabuk bo thaboni kok bai mohai wng thangkha, ang kunu sai maya. O 12 tarikgo no bo dugani ongkhorkha, nong bo ongkhorya, dugani ongkhor thangkha. Tabuk bono ang khus maya. Norok jekhani phano mankha hwnkha ani bwsaino rutugwi kari di phaidi. Ang nongno obono koibo ang. Tak ma bo kwrwi hinkha, ani bwsai bo kwrwi hinkha, ang sal cherai ang sab tangkhe puisinai. O bwsano ang tangkhe puisinai, yellow cherai 4 mas, 5 mas siku. Hinkhe 5 mas cherai no ang tangkhe dud paitani, ani dud bo kwrwi. Norok ano jesa khe phano ani bwsaino rutugwi kisa kari di phano mano naibaidi. Bwsa maya khai. Tabuk tamo wng thangkha bini brain ang kunu sai maya. Bo kunu kobor bo ya agi o bo, bo kaham no. Tabuk se bo muti khe buti wngwi bo fridge tal fridge phal kwlang bai kha. Bike twlang thangkha, bo ano tabuk muti khai kwlang thango. Nini kami hinkha? Rupurai. Nini PS bobo? Kalyanpur no bwle. Rupurai ADC village da nini no? Nini bumung khai? Bihola Debbarma. Nini chwlani bumung le? Ravi Kumar Tripura. Nini bwkhao emon kunu sondeho tong kaisa se, nini nono karwi khasmaimani borok obo hai bwkhao to tong, tei borok rok bai thangkha abo hai uansukna. Ha, phone o bo to kok samani nugo borok gila no khe sabo hwnkhe bo ani ma song bai sao hinwi sa ta. Hwnkhe ang bong Tripura basa bujiya. Aboni bagwi ang ati phone kotor bang naina bo rwngya hwnkhe ang tamo khe sai manai ba. Phone bai gila ang kok sao hwnkhe nwng sabo sai man ba bono to tongkhe kwrwi. Thana rogo wngkha kha khe nini chwla jokhon nokni nongkhormani yagulo missing diary rok kha khe. O kagoj rok to tong? Tongo. Ang je o hani lukurokno ani takhuk bukhuk buma pha chwngno jotono ang koyo. Je jaga ani bwsaino nukha hwnkhe ano kisa phone khaidi, ani phone number bo ang rijak, ani bwsaini photo bo ang rijak. Jesa phano ano call khaihordi, nini bwsai mwtwi jagao phaina phai hino ano call khaihordi kisa. Ang Haino hai BJP bai Tipra Motha nanglaimani patimung nukjakha patikha Omorpur Tiyari Mairang amchaio. Haino hai BJP bai Tipra Motha nanglaimani patimung nukjakha patikha Omorpur Tiyari Mairang amchaio. Patimani ulo lahar kasu laikha, jero Tipra Mothani sakao choprokha borokno buj thumnani bagwi khorang tisa laikha Tipra Mothani lukurok. এই দাঁড়া, দুজন ওরা তুলে একবারে। Live video দে, live video দে। পানি ঢালি দে, পানি। তারা একটু দে, চল। এই দাদা, হনা মারছেন না, হনা মারছেন না। সবচেয়ে মনে আছে। মনা, বাপ্পা, তারপরে ইয়ে আরো, বালকু, বালকু। আচ্ছা। এই বেকুন আগন। চাংমা যে বেকুন আগন। ঠিক আছে, ঠিক আছে। আচ্ছা দাদা, আজকে বোমরাছড়া পঞ্চায়েতে কি কি হয়েছিল একটু খুলে বলবেন। আচ্ছা, আজকে বোমরাছড়া পঞ্চায়েতে আমরা রাজা মথুরা যে আমরা কর্মী আছি, এই কর্মী সব আমরা যে সব কর্মীরা আমরা পঞ্চায়েতে এসে পঞ্চায়েত যে আমাদের উপর মহল থেকে যে অর্ডারটা এসেছে, পঞ্চায়েত সচিবের সঙ্গে কথাবার্তা বলার জন্য আমরা জমায়েত হয়েছি। পরে বিজেপি কর্মীরা অতর্কিতভাবে আমাদেরকে এই রাজার মথাদেরকে অতর্কিতভাবে হামলা করে। এই হামলায় আমাদের অনেক ব্যক্তি আহত হয়েছেন। আর এই আহত ব্যক্তিদেরকে হসপিটালে নিয়ে যাওয়ার জন্য হসপিটালের গেটে আমাদের কর্মীদেরকে আর এই বিজেপি কুখ্যাত গুন্ডারা আমাদের সেই ভাইদেরকে নির্মমভাবে মারপিট করেছে। সেই নির্মমভাবে মারপিট করেছে। তার মধ্যে আবার যে আমাদের প্রশাসন, নতুন বাজারের প্রশাসন আছে, সেই প্রশাসনেরাও আমাদেরকে নির্মমভাবে অত্যাচার করেছে। এই অত্যাচারের প্রতিবাদে আজকে আমরা এই পঞ্চায়েতের যতগুলো আমরা রাজার মথার প্রজা আছি, আমরা ঐক্যবদ্ধ হয়ে এই বিজেপির যে তাদের দুর্গতি, যেই বিজেপির যে সমস্ত কার্যকলাপ, তারা যে অমানবিক কার্যকলাপ করেছে, সেই অমানবিক কার্যকলাপ বন্ধ করার জন্য আমরা ঐক্যবদ্ধ হয়ে আজকে আমরা পঞ্চায়েতে একজোট হয়েছি। এই একজোটে আমরা অনেক কিছু লোক আমরা একত্রিত হয়েছি। দুঃখের বিষয়, বিজেপির সঞ্জয় চক্রবর্তীর কুখ্যাত গুন্ডারা এই কৃষ্ণ বণিক, মোনা, অজয় বণিক আর চন্দন দেবনাথ, বাপ্পা কর্মকার, রাজু বণিক, স্বাগতম সাহা, কার্তিক চাকমা, প্রবেশ কিশোর চাকমা, বাবুধন চাকমা, ফরান্দন চাকমা, কালাচাঁদ চাকমা, রেমন্ত ত্রিপুরা, এরা বাঙালিদেরকে জোট করে আমাদের রাজার মথা প্রজাদেরকে নির্মমভাবে তারা এই আঘাত করেছে। এখন আমাদের যে তারা আহত হয়েছেন, তার নাম হচ্ছে শঙ্কর চাকমা, বর্তমানে এখন উদয়পুর রেফার, ফরান্দন চাকমা, রামজয় ত্রিপুরা, সুবলমণি চাকমা, অমর বিকাশ চাকমা, এদেরকে নির্মমভাবে ওরা মারপিট করেছে। এই জন্য আমরা আজকে মিডিয়ার কাছে আমরা প্রমাণ করতে চাই, বিজেপিরা যে রাজ্যে যে অত্যাচার, অন্যায় অত্যাচার করছে, সেই বিরুদ্ধে রুখে দাঁড়ানোর জন্য ত্রিপুরা রাজ্যের এই আমাদের ট্রাইবেলকে জোট হওয়ার জন্য আমি অনুরোধ জানাচ্ছি। পুলিশ প্রশাসন, হ্যাঁ। আরও আমাদের এই পুলিশ, নতুন বাজারের যে আমাদের দারোগা পুলিশ, এই পুলিশ বাহিনীরা আছে, তারাও আমাদের রাজার প্রজাদেরকে নির্মমভাবে অত্যাচার করেছে। এই অত্যাচারে আমরা প্রতিবাদ জানাই। আমরা কেন আমরা সুবিচার পাই না, সেই জন্য পুলিশ তারা দায়িত্ব পালন করে না। সেই জন্য দেশের সমস্ত মানুষের কাছে আমি অনুরোধ করি, আমরা যেন সুবিচার পাই। আবার একজন পুলিশ আমাদের একজন কর্মীকে নির্মমভাবে আঘাত করে। সুবল মুনি চাকমাকে মাথায় বাড়ি দিয়ে রক্ত ঝরঝর করে ফেলে দিয়েছে মাটিতে। কিন্তু এই রক্ত আমরা বৃথা হতে দিব না, দেব না। আমরা এই পঞ্চায়েতে রক্ত দিয়েছি, আমরা রক্ত দিয়ে আমরা দাঁড়াবো। Arka ho, juni ahoto hoyon, sigunore ami hospital nibatte. আর একটা কথা, আমরা যে যারা আহত হয়েছেন তাদেরকে হসপিটালে নেওয়ার জন্য হসপিটালের দরজা এই বিজেপির কুখ্যাত গুন্ডারা ওই ওখানে তালা বন্ধ করে আমাদের কর্মীদেরকে মারপিট করে। সেই জন্য আমরা প্রশাসন কাছ থেকে আমরা কিচ্ছু সুবিচার পাইনি। সেই জন্য নতুন বাজারের প্রশাসনকে আমরা দেশের যে সমস্ত এই বড় বড় নেতা আছেন, বড় বড় যেই সোসাইটি আছেন, সেই সোসাইটির কাছে আমরা সুবিচার চাই। আবার এখানে আমাদের কর্মীদেরকে মারপিট করে পুলিশেরা গ্যাস বম ছেড়ে ছত্রভঙ্গ করে দিয়েছে। তারা বাঙালিদেরকে, বিজেপির গুন্ডাদেরকে আশ্রয় দেয়, কিন্তু আমাদেরকে সুবিচারের জন্য আমরা কিচ্ছু পরামর্শ চাইনি, পাই না, পরামর্শ পাই না। সেই জন্য দেশের বাসী থেকে আমরা সুবিচার চাই। সবাই আমাদেরকে একটু হেল্প করুন। আসুন, আমরা ত্রিপুরা রাজ্যে আমাদের এডিসি, আমাদের এই ত্রিপুরা রাজ্যকে সুগম পথে এগিয়ে নেওয়ার জন্য আমরা ট্রাইবেলরা একত্রিতভাবে আমরা কাজ করতে পারি, thansa একত্রিত হতে পারি। আসুন, আমরা রাজার পতাকা তলে ঐক্যবদ্ধভাবে আমাদের এডিসি তথা ত্রিপুরা রাজ্যকে আমরা রক্ষা করতে পারি। সবাই হাততালি দিয়ে দেন। Tini tumani twi tini o jaga o norok kaisa road block khaikha, abono twi kisa lukurokno sai khnadi. Notun Bazar ni chini Bomra Sora o chini Tipra Mothani adongrokno tini achomsa BJP ni borokrok choprop kha. O choprop mano chwng justice sawi tini chini oro chwng Tiyari Mairang hathi o chwng road block khaikha. Oti sotto chini oborokno chini Tipra Mothani adongrokno bunairokno daki daki romwi mane arrest khaini bagwi chwng mane road block khailai tongo oro. Jodi se o je bunai rokno le norok side sini? Sini o, chini oro thum already bumung tongo. Bumung khe tak sini obo sai khwnarwnai. Krishna Bonik, hingke Ojoi Bonik, Sagotom Saha, Chandan Saha, tei Bappa Karmakar. Acha, aro to tini je chwng khwnamani khe Bomra Sora ponchayat aro to kuno bukung kolok ba wansa rokni ponchayat se ponchayat ya. Tangwi or jaga le bukung kolok rok le tangwi jaga aro manjukha, abono kisa lukurok sai khwnadi. Chini Tipra Mothani chini adongrok tini ponchayat o agini agini samung khai phaikha. Aphuru somoyo BJP ni borok rok chini borok rok no hadu bai khitharkha, it chaka bai khitharkha, pathor bai khitharkha, hakhe koyek jon ahoto wngkha. O ahoto wngjakno o Notun Bazar hospital to phuru BJP ni cadre rok Sanjoy Chakraborty ni netrite o BJP ni cadre rok aro hospital o phaiwi attack khai phikha. Chini ahoto wngjak bai hospital tobonai borok bai borok phai choprop phai phikha. Aboni bagwi ta masa GB o, masa Tepania o, omo hai khe chini adong rok tabok kwbangma jaga o no sokjak tongo. O duskritikari no tongmano, borok no arrest khaijak khe noni choba bahai khe thango? Chini choba je chwng je borok arrest khaise chwng cholai tongnai, chwng o road no chwng yakaiya, chwng hopung sapung chwng o road no chwng block khai tongnai. All Tripura chwng chini o obono chwng obo andolon no chwng chalok thangnai. Hambai. Justice! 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 We want justice! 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 We want justice! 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 Tipra Motha long live! Long live! Long live! Tipra Motha long live! Long live! Long live! Tipra Motha long live! Long live! Long live! We want justice! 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 We want justice! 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 bumung sa sai. Sanjoy Chakraborty ni netritwe chini Tipra Mothani adong rokno chopra no marunai. Marunai, marunai. Hai khe chuba chole nai. Chole nai, chole nai. Sanjoy Chakraborty ni netritwe chini Tipra Mothani adong no bunai rokno marunai. Marunai, marunai. Hai khe chuba chole nai. Chole nai, chole nai. Borok obo hai khe koibar je o Tipra Motha ba Tiprasa rokno koibar o Notun Bazar o obo hai khe choprojakha, abo nwng sai de man kisa sai khna ridi. Tau bai hinkhe char bar wngha. Haini bangwi chwng soiwi ni tongkha. Nini jogalu khuktham, warok khao phatham hwnjago. Waitham jora chwng soilaha, tabuk chwng waibrwi o khe chwng soimaliya. Chwng tabuk je bunai rokno roya sak jora, chwng tabukni simi chini hor bwswk wngnai, sal bwswk wngnai, chwng tak jora kunu chini rai kwrwi kho. Chwngno chini bwskango chwngno jekhe phano romwi ma phunuknai, hai khe chwng kotor ni sai teibo kotor chwng andolon nokhanai hinwi chini adong rok jotono tabuk chobao yakang rwlaijak. Hambai. বিজেপির কুখ্যাত গুন্ডারা অতর্কিতভাবে আমাদের রাজার দলকে চক্রান্ত করে, রাজার মতকে চক্রান্ত করে আমাদের সদস্যদেরকে যে আঘাত করেছে, পুলিশ তথা যে বিজেপির যে গুন্ডারা যে আঘাত করেছে, তাদের আমরা বিচার চাই। সেই জন্য আমরা আজকে এখানে আমরা প্রতিবাদ করছি। হবে, কোনো হবে। বিচার চাই, বিচার চাই। ত্রিপুরা রাজ্যের বিচার চাই, বিচার চাই। বিচার চাই, বিচার চাই। কৃষ্ণ বণিক মোনা, কৃষ্ণ বণিক মোনা, অজয় বণিক, চন্দন দেবনাথ, বাপ্পা কর্মকার, রাজু বণিক, স্বাগতম সাহা, কার্তিক চাকমা, প্রবেশ কিশোর চাকমা, বাবুধন চাকমা, প্রহরান্তন চাকমা, কালাচাঁদ চাকমা, হেমন্ত ত্রিপুরার, তাদের আমরা সাজা চাই, সাজা চাই। তারা আমার বিজেপির গুন্ডারা নির্মমভাবে আমাদের প্রজাদেরকে যে আঘাত করেছে, আমরা বিচার চাই, বিচার চাই। দেখো, বল। তারা যে বিচার করো, তারা হিঙ্গি হিঙ্গি আঘাত করছে, কিন্তু বেকারি, বেকারি লাও। ডাইরেক্টলি হো, বাংলা দি হো। আমারে, আমি যে পঞ্চায়েতে আইছি, পঞ্চায়েতে লাগি আইছি, বিজেপিরা আমরারে মাথাত বাড়ি দিছে, মাথার কিছু আঘাত করছে। আমরা এই তার জন্য আমরা বিচার চাই, তাদেরকে আমি শাস্তি চাই। প্রশাসনে মারছুন নাই তোরে? এই, প্রশাসন মানে police, police. Police, প্রশাসন। এই পুলিশে আঘাত করছন না, পুলিশ, মুই আইনত ইয়ে করিবাইতে চাই না যে পুলিশে আঘাত করছন না মরে। বিজেপি কর্মী যে মানে পুলিশ অলদে বিজেপি কর্মী। বিজেপির গুন্ডা এলদে আছে পুলিশ, তে মরে আঘাত করছে দে। মামা, একটু Kokborok diya koya do. President busto na. Chini je Bumrabsora Panchayat ADC Village Committee o tini Raja Mothani hinye chung ADC odhikar chung menai hinye dokhol khani phaimao BJP ni gunda rao chuno ottachar, greptar khe phaio, police hamla khe phaio, police sida, police soho chini Raja Mothano latha charge khe khauye, gas bomb bai chuno durai khauyo. Bono police se mukhrau pe khaurie buo. Subolmoni Chakma. আমার নাম সুবলমণি চাকমা। Subolmoni Chakma no police prosason se bukhuk pe khaurie buye las klairi hui ha. Tao police prosason porjonto chin ba o dai kroi. BJP bai se somorthon wng tongo brang. BJP ni gunda. Police khe. Are ye joto takhurok khurokno sakhlai khnario. Bo kauno muito lalaina chwng jotro biskango. Khe tao pho bo je buaknai rokno poro bichar manainai, brangno greptar ma khenai. তো এরকম কইলে ত্রিপুরা মথা পক্ষ থেকে আমি গ্রেপ্তার চাই, গ্রেপ্তার চাই, যারা মানে আক্রমণ করছে তাদেরকে গ্রেপ্তার চাই, এমনি তো একটা স্লোগান দিবার কি বড় ফেরা। ত্রিপুরা মথা কে? হ্যাঁ? মানে গ্রেপ্তার চাই, গ্রেপ্তার চাই, বড় করে কো গ্রেপ্তার চাই। ত্রিপুরা মথা কে? BJP, BJP, BJP. মানে যারা গুন্ডা, বিজেপি গুন্ডা বাহিনী যারা মারছে। Jedin Tripura Motha rokno bunai rokno ma romnai, ma romnai. Ma romnai, ma romnai. Greptar. Greptar ma khenai, ma khenai. Ma khenai, ma khenai. Tipra Motha ayuk lokthong. Ayuk lokthong, ayuk lokthong. Ayuk lokthong, ayuk lokthong, ayuk lokthong, ayuk lokthong. Tipra Mothani uporo akromon khainai rokno dakti dakti ma romnai. Ma romnai, ma romnai. Tipra Mothani uporo akromon khainai rokno dakti dakti ma romnai. Ma romnai, ma romnai. Ayang khe choba cholenai. Cholenai, cholenai. Ayang khe choba cholekha. Cholenai, cholenai. Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha ayuk lokthong! Ayuk lokthong, ayuk lokthong! Je rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, Agent Code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, PIN 799001, Kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha, tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwngswrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tongya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, Interview thang swkang bo chwng omono ma khlainai chini timing, interview timing bai. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai manna twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhaktwi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep to mannai. Good afternoon, sir. We have a juice. Hani bai hasteni je sikla sikli rok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelson Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelson Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का नाम लीजिए sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni thamchi salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Pherang chati short circuit o hor nangma bai Bishalgarh bwkhak hasteni Old Lalsingmura stand ganani ice cream factory hor nangkha. Pherang chati short circuit o hor nangma bai Bishalgarh bwkhak hasteni Old Lalsingmura stand ganani ice cream factory hor nangkha. Koktwmao saimankha ice cream factory bugra mai chana bagwi nogo thangmani. O jora pherang chati short circuit o voltage kwbang wngma bai ice cream factory hor nangkha. Hor nangmano nugwi ice cream factory ganao tongnai tei khungsa pharno hor butharnai benderano koktwma rohorma yagulo hor butharnai phai hor buthar phaikha. Sal kwdwkma jorani simi ice cream factory bo jwngjal tongmani pherang chatini. Abono twi wairi bai pherang chati habanogo samani yagulo phano saktharmung kwrwini bagwino omohai patimung wngna nangkha hwnwi sakha ice cream factory ni bugra Babul Pal. Ice cream bwswk rangmarini derakha. Abono twi ice cream factory ni bugra koktwma thumnairokno sai khwnarikha. Actually, আমাদের পুরানো লালসিংমারা স্ট্যান্ডে একটি ice cream factory আছে। Ice cream ফ্যাক্টরির যে দোকানটা, ওর মালিকের নাম হয়েছে আপনার চিত্ত সাহা। তো ওনার ঘরে হঠাৎ আগুন দেখতে পেলাম, তখন এসে আমরা বুঝলাম যে আগুন লেগেছে, ইলেকট্রিসিটিতে আগুন লেগেছে। তো আমরা হুড়োহুড়ি সবাই এলাম, এখানে এসে দেখলাম যে হ্যাঁ, ঠিকই আগুন। তারপর ফায়ার সার্ভিসে ফোন করলাম, তারপর ওখানে যত দোকানদার আছে তারা সবাই ম্যানুয়ালি ওয়াটার এনে এটাকে, আগুনটাকে নিয়ন্ত্রণে এনেছে। আর পাশাপাশি মালিকের বাড়িও সিল করা আছে, কারণ মালিকের বাড়ির মধ্যে একজন ছেলে কোভিড আক্রান্ত, ওরাও বেরোতে পারছে না। তো যাই হোক, ফায়ার সার্ভিস এসছে, এসে এখন অবধি আপনি যা দেখতে পারলেন অনেক ক্ষতি হয়েছে। একটু কিন্তু মালিক নেই, মালিক বাড়িতে গিয়েছে খাওয়ার জন্য দুপুরবেলা। হ্যাঁ, এখন পরিস্থিতি স্বাভাবিক হয়েছে। এটা বিশালগড় লালসিংমারা স্ট্যান্ড। এটা কি প্রতিষ্ঠানটা? এটা ice cream factory. কিসের তো হইতে পারে এটা আগুনটা? এটা কারেন্টের শর্ট থেকে। মানে কারেন্টে কি কোনো ফল্ট টল্ট ছিল? কারেন্টের ফল্ট আছে যে কি তো হইছে। মানে অনেক দিন আগের থেকে। বিদ্যুৎ দপ্তরে জানানো হয়েছিল নি কয়েকবার? তারা ডেইলি তো এরকম হয়। মানে কারেন্টের, বিদ্যুতের প্রবলেম থাকে। প্রবলেম থেকে? হ্যাঁ। মানে কালকে ঝড়ের থেকে এমন কিছু? হ্যাঁ, এরকম কালকে যে গেছে, হ্যাঁ। আসছে না। আজকে লো হাই ভোল্টেজ মারছে নাকি? হ্যাঁ, হাই ভোল্টেজ মেরে হয়েছে। আপনার নাম? টিটার সব পুড়ে গেছে গা। সব মানে ব্যাটারি ট্যাটারি যা আছে? সব পুড়ে গেছে গা। মাল টাল যা আছে সব পুড়ে গেছে। কেমন ক্ষতি হইব? হইব লাখ খানিক টিয়া। আমি কেমনে কমু? তুমি যা কইবা তাই আমরা লস দেখাই দিমু। বুঝছো নি? তোমার ইন্স্যুরেন্স ইন্স্যুরেন্স ব্যাপার আছে না? তুমি যা কইবা তাই আমি তো হঠাৎ তোমার ক্ষতি হেই বেশি একটা হইছে না। হ্যাঁ, ওই ইলেকট্রিকের বোর্ড টোর্ড পুড়া গেছে, ঘরের কিছু অংশ পুড়া গেছে। আপনি কোন ফায়ার সার্ভিস থেকে? আমি বিশালগড় ফায়ার সার্ভিস। দেখে গেলাম বাবা। Ice cream factory. কি হইছে এটা? শর্ট সার্কিটে শর্ট। হ্যাঁ? কি হইছে এটা? কি তো হইছে, কেমনে হইছে? আমি বাইক দিয়েছি বাড়তে। পাঁচটা কত হইব? তুলতাছি। করতেছি, রেকর্ডিং করতেছি। উপরে হইছে, এরপরে ওটা ওই, আগুন রেডি আগে দিন বই না আমার অবস্থা। দেখি দরজা না ভাঙলে হলো নইলে। দরজা ভাঙলে এটা না ভাঙলে নইলে। দরজাটা ভাঙলে তো ভিতরে ভিতরে জল আছে, কিছু গরম যাবে, দরজাটা ভাঙে। আমি খুঁজলাম, ফ্যানটা খুলে দিছে। হ্যাঁ? মিটার তো মনে হয় লাগছে, মিটার তো খুলে গেছে। কোন জায়গাতে এটা? কোন জায়গাতে সেটা? জায়গার নাম কোন? এটা কোন জায়গা? লালসিংরা স্ট্যান্ড না। কিতা এটা? কিসে আগুন লাগছে এটা? কারেন্টের। কিসে? এটা কিতা? Ice cream factory. ওইটা আমরা একটা কল পাইছি, লালসিংরা স্ট্যান্ডে আইসক্রিম ফ্যাক্টরির মধ্যে আগুন লাগছে। আইলাম, আইয়া আমরা আগুন টাগুন নিবাইলাম। কিতে লাগতে পারে এটা? এটা electric short circuit. কেমন ক্ষতি হয়েছে? ক্ষতির পরিমাণ তো ওখানে রাত্রে হইলে তো খবর হইলে। আমরা দোকানে প্লাস্টিক আছে রে। আমরা দোকানে প্লাস্টিক আছে। পুরো তাও ইয়ারা বিরাজ। আগুনটা কেমন লাগা লাগছে? ফ্যান স্যান দিয়ে বসতেছেন নি? ফ্যান মিন তো, ওই তো ফ্যান। ওগুলোর লগে তো আমি কথা কইতাম পারতাছি না। একটু জল দেন, একটু জল দেন। এদিক দিয়ে একটু জল দিয়ে দেন, কোনোটা ধোয়া। না, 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 ধরে ঠান্ডা হোক, ঠান্ডা করে শুভ হোক। ধন্যবাদ। নানুদা সাহসটা ধন্যবাদ। হ্যাঁ, নানুদা, মানে নানুদার মতো সাহস আমি আর দেখলাম না, এখন দেখো। আমি অক্ষণ বাতি গেছি, মানে 2 মিনিট হয়েছে না, আমি খাইয়া কল গেছি। এদের ঠুসটা, ঠুসটা, আগুন লাগছে, আগুন লাগছে। Samung sitra tangnairokni mokolo kwlai Omorpur a rima pukhirio bithi riwi a butharkha. Samung sitra tangnairokni mokolo kwlai Omorpur a rima pukhirio bithi riwi a butharbaikha. Patimungno twi saimankha Omorpur a rima pukhirio sal kwdwkma romwi department ni bwkhaktwi khungnwi pukhi riwino a bwsa khlaijagwi tongo haphangni bwkhaktwi. Sal kisani ulo kheno samung sitra tangnairok pukhirini a no khobwi joto nangmani manwi khwnwi khogwi twlangkha hwnwi kok silchamung mankha. Omo hai patimung patikha Koktisal horo. Koktisal horo samung sitra tangnairok pukhirio bithi riwi a romwi twlang thangbaikha hwnwi sakha a rimung semogo kwrwngjak Ganesh Das. Lama twi himnai lukurok pukhirio a kwthwi nugwi bono koktwma rohorma yagulo bo phai nugwi sakha, a rokno bithi riwi butharbaikha, abono twi Birganj thana bo mamla khlaijakha. Bithi riwi a rokno romwi hatio phalkha rang kisa baino. A phalmano twi thanani OC koktwk bai kwrwngmani yagulo bo saimankha, ser chisini phalkha hatio rang kisa baino. Phiya amchaini lukurokni khuti kok silchamung mankha, a pukhirio kwbangmano a tongo, ser chisini a bai thakya. Tei baki a nokhai a rimung bedego tonwi Ganesh Das phalkha hwnwi kok sakha bono. গত দুইটি পুকুর আমরা চাষ করি, প্রত্যেক বছর পুকুরে মাছ চাষ করি। গত বছর আমরা মাছ ফেলিয়েছি, কিন্তু গতকাল রাত্রে কে বা কাহারা আমাদের পুকুরে বিষ দিয়ে দিয়েছে, আর আমাদের সবগুলি মাছ এখন মরে ভেসে উঠেছে। তো আমরা থানাতে এফআইআর করেছি, তো থানা থেকে বলেছে শীঘ্রই তদন্ত শুরু করবে। আচ্ছা, মানে এই ধরনের ঘটনা কি মানে প্রতিনিয়ত হয় তোমাদের? হ্যাঁ, কিছুদিন আগে আমাদের যে এই জুটের যে ফিল্ডে যে পাট খেতে আমাদের নেট বেড়া দিয়েছি, এই নেটটাও চুরি করে নিয়ে গিয়েছে। তখন আমরা থানাতে বলেছি, কিন্তু থানার স্টাফ এসে তদন্ত করে গেছে। এটা কৃষি বিজ্ঞান কেন্দ্র? কৃষি বিজ্ঞান কেন্দ্র, গোমতী জেলা। গত দুইটি পুকুর আমরা চাষ করি, প্রত্যেক বছর পুকুরে মাছ চাষ করি। গত বছর আমরা মাছ ফেলিয়েছি, কিন্তু গতকাল রাত্রে কে বা কাহারা আমাদের পুকুরে বিষ দিয়ে দিয়েছে, আর আমাদের সবগুলি মাছ এখন মরে ভেসে উঠেছে। তো আমরা থানাতে এফআইআর করেছি, তো থানা থেকে বলেছে শীঘ্রই তদন্ত শুরু করবে। আচ্ছা, মানে এই ধরনের ঘটনা কি মানে প্রতিনিয়ত হয় তোমাদের? হ্যাঁ, কিছুদিন আগে আমাদের যে এই জুটের যে ফিল্ডে যে পাট খেতে আমাদের নেট বেড়া দিয়েছি, এই নেটটাও চুরি করে নিয়ে গিয়েছে। তখন আমরা থানাতে বলেছি, কিন্তু থানার স্টাফ এসে তদন্ত করে গেছে। এটা কৃষি বিজ্ঞান কেন্দ্র? কৃষি বিজ্ঞান কেন্দ্র, গোমতী জেলা। Aboni yago a thwimano twi fishery ni senior scientific officer Farul Islam nangni kok sawi tongo. Bo tini sakha pukhirio kwbang simuk tongmani bagwi se a thwisio hinwi o a chakha hinkhe borokrok mungsa phano dera khora wngra. Aboni yago bo teibo sakha a thwimano twi thanao mamla khlaijakya, phiya Ganesh Das khai bahai khe koktwma thumnaini bwskango chirikhogwi sawi tong a thwimano twi thanao mamla khlaijakha hwnwi. Ganesh Das tamo department ni borokrokno hamya khlaina bagwi de omo hai khe mamla khlai tong, hai hinkhe department ni borokrokno swngya bai de omo hai samung khlai tong bo. আসলে আমরা এখানে কেভিকেতে দুইটা পুকুরে একটা composite fish farming করেছিলাম। কিছুদিন আপনারা জানেন, এবারের খরা অত্যন্ত লম্বা সময় পর্যন্ত হয়েছে, বৃষ্টিপাত নেই, তো এই জন্য জল কমে গেছে। কিছুদিন আগে আমরা যে উত্তর দিকের যে পুকুরটা, সেটারও জল কমে গেছে, আমরা মাছ ধরে বিক্রি করে দিয়েছি। তো আজকেও এরকম শুনতে পেলাম যে মাছ মারা যাচ্ছে। তো যেটা স্বাভাবিক, অ্যাপারেন্টলি আপাত দৃষ্টিতে শুনে আমার মনে হচ্ছিল হয়তো বা কেউ পয়জনিং করেছে। তো আমি অমরপুরে পৌঁছেই আমাদের সুপারিনটেন্ডেন্ট এগ্রিকালচার, হ্যাঁ, সুজিত দাস, ওনাকে নিয়ে আরও আমাদের যারা স্টাফ ছিল তাদেরকে নিয়ে আমি প্রথমে ভিজিট করলাম। ভিজিট করার পরে যে স্যাম্পল, মাছের যে স্যাম্পল আছে সেটা আমি দেখলাম, ভালোভাবে ক্রস চেক করলাম এবং জলের যে নমুনা সেটাও আমি দেখলাম। দেখে যে না, এখানে পেস্টিসাইডের কোনো লক্ষণ নেই বা বিষ প্রয়োগ করেছে এরকম কোনো ইনসিডেন্ট আমি পাচ্ছি না। হতে পারে যে এখানে পিএইচ ভ্যালুর যে ডিফারেন্স হয়েছে, জল অ্যাসিডিক হয়ে গেছে, সেই জন্য মাছ মারা গেছে, এটা আমাদের ধারণা, বদ্ধমূল ধারণা। তো সেই জন্য এটা মানুষের খাওয়ার জন্য এটা হেলথ হ্যাজার্ডস হবে না, এটা আমরা বলতে পারি। আর এখানে চুনের অভাব হয়েছে, এটা একটা ধারণা। কোনো ধরনের মিসক্রিয়েন্টের এখানে কোনো ঘটনা ঘটেনি। যদি তাই হতো, আমার এখানে কিছুদিন আগে এখানে নেট চুরি হয়েছে, আমি থানায় এফআইআর করেছি। যদি মাছেরটা এরকম হয় পেতাম, অবশ্যই আগে থানায় জানাবো, তারপরে আমি কাজ করতাম। এখানে জলের মধ্যে গ্যাসের আধিক্য বেড়ে গেছে, তাই মাছের এরকম মৃত্যু ঘটেছে বলে ধারণা। Tripura hani laibuma kwchwng naithok bai mung sijaknai, mung khlaijaknai Bubagra bosongni Bubagra Bir Bikram Biswa Manikya Debbarmani thwimani tini phil sni brwichini kamasa. Tripura hani laibumao kwchwng akhor bai mung swijaknai, mung khujaknai Bubagra bosongni achaisong Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Debbarma thwimani tini phil snichi brwi kama sal. O salno muitu khuwi kwrwng kwrwng amchaio pandorok khlaijakha. Tini Khumulwng Dosram amchaio Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya thwima sal palaijakha. Aro thangwi manjagwi kha kwtal CEM Purno Chandra Jamatia, EM Komol Koloi, EM Rajesh Tripura khubui joto EM rok Bubagrani mangthongo khum boklaiwi borom yapharlaikha. Chini Tipra hani modern architecture, chini Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya thwimani sal. Tini 74 year kakha, chini Maharaja Bir Bikram thwimani. Kom umoro no chini Maharaja Bir Bikram chini hasteni lukurokno yakarwi thangma bai chini Tiprasani je imang tongmani, dophano teibo kuchuk o tisanani bagwi chini Maharaja Bir Bikramni je imang, obo bo tanglang bai manliya. To phano boni omor kisisa jora o phano chini Tipra ha o Maharaja Bir Bikramni samung kwbangma nukjakha. Chini town planning hwndi, school hwndi, college hwndi, teibo kwbangma chini Tipra hano chwngsasa khlai twlangmani bagwi je bo samung tang kwlangmani tabuk swk jora chwng boni phosol, boni fruit chwng tabukbo mai tongkho. Tamo khe chini kwpal hamya chini Bubagra chwngno daitino yakarwi thangmani bagwi. O jorao se chini Bubagrani je uansukmung, Maharaja Bir Bikramni je uansukmung, airport rok swnai kwlangmani, je chaita airport swnai kwlangmani, tabuk kaisa simi kaisa. Chwng uansuk naithai je nini aphuru jorao se je chaita airport tong hinkhe, tini Maharaja Bir Bikram tabuk swk jora tongkha hinkhe, chini Tripura ha buma hai wngkhamung, obo chwng jotono sawi mano, andaja khai mano. Teibo kwbangma school, 400 ni sai kwbang school je bo khai kwlangmani. Omo tabuk kwbangma school osol wngwi thangkha. Pahar oncholo to teisi nukjakha school ni rwngnokni je sep maya wngmani. A jorao je jaga chini Tiprasa tongo ba chini lukurok tongo, a jaga bo school khai kwlangkha. Tini je Bubagrani uansukmungno chwng omo hai kheno o oroni club ni hai kheno lukurokno jotoni sirona nango je Maharaja Bir Bikram chini dophani bagwi bwswk samung khai kwlangkha. Omo jotono chwng phainai salo new generation rokno chwng sironani nango. Obo chwng daityo nani nango. Teibo chwng chini ADC haphangni hoite chwng omo hai kheno bwskang salo bo chwng Maharaja Bir Bikramni muitu khaimani no teibo kotor khlaiwi chwng khailainani bagwi uansuk lainai. Tini chwng tabuk jora besi duiya kho chwng ADC o chwng daityo mamani, aboni bagwi chini preparation no aswk khaijakliya. Chwng salainai chini EMs tongnai, chini MDC tongnai, joto bai salai bwskang salo chwng Maharaja Bir Bikramni je samung tangmani, je boni itihas, boni laibuma tei dophani bagwi bo imang nuklangmani rokno chwng chini Tipra hani joto lukurokno sironani bagwi chwng chesta nanai. Jotono hambai. Tini chini o hasteni 184 chini Bubagra modern architecture hinwi sinijago. Bini tini thwimani sal, o salno chini je TTAADC ni chini Honorable CM, chini EM rok jotono phai muitu khlai, tini chwng khumrwrwi muitu khlai phaikha. Hwnkhe chwng step bo nanai je chini oro office o bo chini Maharaja ni photo no tini oro rwgwi chwng khum rwlai kaisa borom khlailainani, muitu khlailainani sal. So obono chini o hasteni joto lukurokno chwng kaisa message je chini o ha-o chini Bubagra chwng je twi dului phaimani, chwng tabo chwng pokya kho, chwng obono muitu narwknai, boni je uansukmani abono twi no chwng bwskango chwng samung chwng agalainai, chwng bwskango chwng samung khlainai, chwng samung khlainai chwng chaitok lainai. Je bini aswk kom boyosono bo tini je khai kwlai thangkha, o ha o simiya tini pura tini sara biswo se bini obo kaisa record. Joto jagano sinijak tongo chini o hani chini o bubagra Maharaja Bir Bikram. Chwng khe bini je uansuk laimani twino chwng bwskang chwng samung khailainai jeswk mansak chini CM, chini EM, chini joto MDC chwng joto milino chwng chaitok lainai chini luku hamkraini bagwi. Jotono hambai. Night curfew wngwi tongma jorao Ambassa bwkhak hasteni kwrwng kwrwng thaio sikok hapma nukjakha. Night curfew wngwi tongmani jorao Ambassa bwkhaksteni kwrwng kwrwng hatio sikok akarma, sikok hama belai nukjagwi tongkha. Thangnai horobo sikok hapkha Kulai hatio. Khogwi twlang thanio manjakha hatini baniya khwlainairok bai. Khorokba sikok dadak sidak manjagwi police ni yago yapharwi rwjakha hatini baniya khwlainairok bai. Sawi mankha, jora thwgwino sikok hammani patimung nukjagwi tongo Kulai hatio. Hatini baniya khwlainairok sal kolok romwi sikok romnani amplai tonglaimani hojak khe tonglai tonglaimani hwnwi sakha hatini baniya khwlainairok. Sal kolok amplai tongmani thangnai horo khe khoroknwi baniya khwlainai hatio mwrwklai tongkha. Horni dam thamswk tamani jorao khe hatio khonani phaiwi baniya khwlainairok bai dadak sidak manjakha sikok khorokbarok. Ulo police ni yago yapharwi rwjakha, police sakha, sikok rokno khokmani patimungno twi jai khe chiri naijaknai. আমার দোকান রাবারের দোকান, আমার তিনবার রাবার দোকান চুরি হয়েছে। হ্যাঁ, কালকে আমরা, আমি সজলদা, আচ্ছা, একটা সিক্রেট কথা আমরা প্ল্যান করছি, প্ল্যান মাফিক আমি ধরো না, মানে আমরা চুরটা যাতে ধরতে পারি, এমন প্ল্যান করে আমরা তিনবার তো আমার চুরি হয়েছে, তৃতীয়বার যে সময় চুরি হয়েছে, এ সময় আমি সজলদা মিল্লা, মানে আমরা বাজার কমিটির যে সেক্রেটারি তাইনও আসলো, মিল্লা কইলো যে তোমার দোকান তো তিনবার চুরি হয়েছে, ওখানে এক কাজ করো, ওখানে ওখান তো চুরি তো কদিন পরে পরে করে, কদিন পরে একটা পদক্ষেপ নেও যে তোমরা নি চুরটা ধরতে পারো। এই পদক্ষেপ নিয়ে আমি আর সজলদা, মানে এই 2 দিন, গত 2 দিন হয়েছে, 2 দিন থেকে আমরা আলাদা সিক্রেট ভাবে একটা থাকি, মানে চুরটা আমরা তো, এরা তো সারা রাত পাহারা দেয়, সারা রাত মানে আয় না, আয়া অরিজিনাল ভোরবেলায় চুরি করে, কিন্তু এরা জাগা কিন্তু বাজারও চুরি হয়। তা আমরা একটা সিক্রেট ভাবে আলাদা করে মানে তা কমি মনে করে একটা প্ল্যান করছি, এই প্ল্যানের মধ্যে আজকে আমরা রয়েছি, রয়ে আমরা এরা পাইছি। সকালবেলা একজন চিপাত্তে বেরিয়েছে, আদার বস্তা লইয়া বেরিয়েছে, প্লাস ওই এরা তিনজন আইসে রাবার লইয়া, তোমার রাবার বেচতো কয়া। কিন্তু আমি তো রাবার কিনি, আমার একটা সন্দেহ গেছে। আমি সজলদারে তাড়াতাড়ি আমি কইলাম, "দাদা, এটা তো," সকিবদা কইলাম, একটু দূরে নিয়ে কইলাম যে, "এটা তো ভেজাল আছে, এটা একটু তদন্ত করতে হবে।" আমরা এরারে যে কোনো একটা প্রসেসিং করে, মানে টাকা একটু দেরি হইব, আইতে সকাল তো টাকা আইতে দেরি হইব, এইভাবে এরারে বয়াইছি। বয় থেকে আমরা যে এরা কইতে রাবার টানছে, এনে কইছে কৌসারার বাড়ি, কৌসার রাবার টানছে, কৌসার আমার চিনা লোক আছে, এরারে খবর দিছি, এরা তো ওই এরা কৌসারাত আইছে, কইছে, আয়া কইছে, মানে নাম, মেইন কথা হইছে নাম ভুল কইছে। আমি ফোনে ফোনে যোগাযোগ করছি যে নাম এটা কইছে, ছবি পাঠাইছে এরারে হোয়াটসঅ্যাপে যে ছবি এটা নেই, কইছে না, হ্যাঁ নাম ভুল কইছে, বাবার নাম ভুল কইছে। এমনি তার তো সন্দেহ বাইরে গেছে, এরারে আমরা একটা বুদ্ধি করে বাইল বুকা দেওয়ার টাকাটা হয়তো দিয়ে দিব, বয় রাখছি। বয় রেখে তারপরে এরাও আইছে, তার আগেই আধা চুরটা আগেই ধরা পড়ে আছে গা। তারপরে তারা তিনজনকে আমরা একটা বুদ্ধি করে ইয়ে করছে, আধা চুরি স্বীকার করছে যে এরা, আমি রাবার চুরি করি না, এরা রাবার চুরি করে। তারপরে এরা অস্বীকার গেছে, কারণ আমরা তো প্রমাণ পাইছি না। আমরা জানি অজিত দা আইলে প্রমাণ পাইলাম, কারণ অজিত দা আইলে তো এরা খুলাসা হয়ে যাবে, এরা কৌসারার, এরা বাড়ির কাছে কইছে, অজিত সাঁওতালের বাড়ির কাছে কইছে, আইসে পরে প্রমাণ হয়েছে, অজিত তো নিজে বুঝা লাগছে যে চুর, চুরি করে আনছে, এরপরে আর এরা নিজে স্বীকার হয়েছে। দুইজন আইছে তারা। জানি, ব্যাটারি চুর বেশি দূরের না। কালকে রাত্রে পর্যন্ত 3টার সময় ঘুমাইছি আমি। আপনারা আয়েন, থানাতে আয়েন। এমনি দেখা যায় রে। হ্যাঁ? হ্যাঁ না? এই, এরা চিনো নি? মুখটা খুলো না। রাবার চুরি করছো? রাবার আর কিতা? রাবার চুরি করছে, ব্যাটারি। হ্যাঁ। ব্যাটারি তো ধরা পড়ছে, ওই দুলবাড়িতে বলে বেচছে। ব্যাটারি কয়টা? ব্যাটারি বলে দুইটা। কেমনে নিছো? গাড়ি থেকে নিছে? গাড়ি থেকে নিছে, আমারে এ কইছে ব্যাটারি নিছে কইয়া, এমন জায়গাতে বেচছে কইয়া, আমি কইয়া দিছি। রাবার এমনি চুরি করছ নি? রাবার চুরি করছি না আমি। কিতা করছ তোরা উদ্ধার থেকে? ওই তো এরা সঙ্গে গেছে, এটাতে চুরি ধরছে আর কি ওখানে। ও, আচ্ছা, আচ্ছা। কোন জায়গায় ধরছে? এখানে খোলাই, এই খোলাই। কিতা চুরি করতে আইছলি এখানে? এখানে ওই রাবার লই আইছে, ডাকছে। রাবার? হ্যাঁ? রাবার? তাহলে এখানে ধরছে আর কি। তোরা বাড়ি কই? এর সঙ্গে আইছে তো। বাড়ি কই তোরা? বাড়ি আমবাসাতে থাকি, জগন্নাথপুর। Sakni kolomtwi khiklaiwi ajibo sakni borom kwrwi. Samung tangwi chao kwrwi hwnwi da aswk borom kwrwi? Abo baino patao samung tangwi chanai khoroksa Tiprasa rangni kese kerengo bujakma bai amchaini lukurok khorang tisana nangkha. Sakni kolomtwi khiklai ajibo sakni borom kwrwi. Samung tangwi chao hwnwi da kwrwi hwnwi da aswk borom kwrwi? Obo haino batao samung tangwi chanai khoroksa Tiprasa rangni kese kerengo bujakma bai amchaini lukurok khorang tisa laikha. Patikha Sabrum Purbo Division ni Ma Durga Bricks Industry o it bata nokphangni mung Banulal Debnath. O it bata o hati o waisa samungni rang mano, abo wngkha tangsal. Tini hati barsa samung tangmani rang manmani sal tangsal. Sawi mankha khoroksa chakra samungni swkangno rang najak, haini bai tei bini rang manthai kwrwikha hwnwi sajakha. Rang tei manna kwrwikha hwnmano twi se bu tok khlaijakha. Abono khwnawi jolijak lukurok chirikholaikha, khorang tisalaikha. To nono rang riya khna malik? Riya. To nini chwla bujamani oboni sasti malikni tuma tong sadi, nini motamot sadi. Debol khini chwlani mung. Debol man taile malikno tabuk tuma sasti nang nwng nini mote. Acha, juribana romnai. Yathirong ma khulnai nini. Acha, nini chwlano ba nono? Chwng naki nok duijon nobo? Acha, nok duijon nobo. Nwng rang manjiya na? Munbala kam tangnai. Nini bwsa kam tangnai. Ani bwsa kam tangnai, Munbala. Nwng manjiya. Ama rang manya. Tabuk manya kho. Manya tabuk ya. Mani malik tini nono rang nini. Malik rang ya, bro, age rang sa pho bro. Rang kate larkha. Rang mane chajak hinwi sago malik. Chajakya. Chajakya. Chajak sago malik. 1000 kate larkha, 200 tiya rang. Mane bo honsong ladi kaple. Omi no. Do, bo kho kulum sangate angko sabun thari ka do. Sabun ka do 2000 makha. 2000 ya mane bangni bo tongo, ani bini bo tongo. Bo to 1200, bo 1300, 2500 makha do. Kamba nwng de khlaikha na nini biri khlaikha? Ani biri khlaijak, ani bwsa khlaijak. Nini biri khlaijak. Thana pato siri la. Acha. Local lama nangsa, o sumsa gari ba 380 tiya. Ha, phai mangse. Tai thana ma phainai thana se nai. Ebne ba ani o bwsa omi manna ladi ye, bo kulum ba. Hodi ba ang samung phai baba. Khok sabar ya. Asa ndao, asa ndao, ma hajar khaina pa, mani sama khe tongo. Ei, bini ba, ano rang hodi, ang phala ma sa. Malik na rang ba biha? Oh, bini, oh, ba taman rang ba kha. Ang baba, ano dose bute bute bu ya, phatar phe bukha. Dose sob kisu to ano bai sakki. Mane manager bukha na malik bukha? Malik bukha. Bank malik, malik bukha. Battani malik ni moto. Sanya abu to sanya. Battani malik ni, battani malik ni mung Banu. Banu. Eble, Banu bo. Banu, Banu. Oh, oh. Banu bo hai, abo ma tao, amba, mano ya phungsa phungsa re, banu bui thane, ang sinta, ang khub siang khlai. Tama phungsa? Ani sakki bo. Char panch phung mana ja. Are ba. Bose 10 bar phung boka. Acha, nok je kam khlai da rang maya bwswk din nung do? Rang maya, are, tin, tama. Boisa mase kana, tao Chaitra mase, tao Phalgun ma. Tao Jyeshtha mase ka. Chaitra mase se, mane, oito. Ek bosor. Oh, nongni ichha mote malik no tuma khlaini musu obo keksa. Ang kha mane porti sulani musu khle. Mane ba bo, mane bini sasti tumar bo, police apuni. Police. Proti surya ano opoman khai mani somajni swkango. Ano yat, ano bo yathiring khulum tho. Ano opoman khai mani, aba opoman mani bo, mani juribana mar le bo. Juribana mar le. Te jalani bagwi. Tate phung thanani. Tana khoti 3ta 4ta baji kha, obo rong. Malik tuma chani borok na wansa? Wansa, wansa. Bukhung kolok se. Acha. Abo ang mano sai tongo. Wansa, wansa. Iro bejal hwla tuma pha nini? Ani chwla rang bujak kha le. Nini chwla bujak kha, tumani bagwi? Rang, rang maya. Rang maya. Kam bwswk din khlaijak tong nini? Ani de. 6 din. 6 din. Acha, te nini bwsa kai bwswk tong kam khlaijak iro? Kam khlaijak mane? Oh, nini bwsa kiya? Nini bwsa kiya, ning kiya kam khlai kiya? Oh, oh, acha, total rang bwswk tong? 1300. 1300. 2500, 2500. 2500 na? Bela 2500 nok, mane tini hainani karon ba to, nokno rang rwna hini sajak na sajiya? Sajak. Rang rwna hini sajak na? 8ta somoi. Taile tabuk onek to 2ta 3ta baji thaka, nono tabuk rang rwya hona. To nono rang rwya hona malik? Rwya. To nini chwla bujamani oboni sasti malikni tuma tong sadi, nini motamot sadi. Nini bumu tuma sadi, gada ni. Debol khini nini chwla ni bumu. Debol man taile malikno tabuk tuma sasti nang nwng. Nini mote. Gada no thengko phai wa answer na. Juribana rwnai. Acha, juribana rwnai. Are yathiring. Yathiring ma khulumnai nini. Ani sana. Acha, nini chwla no ba nono? Nok na khe nok duijon nobo? Acha, nok duijon nobo. Nwng rang manjiya na? Munbala kam tangnai. Nini bwsa kam tangnai. Ani bwsa kam tangnai, Munbala. Nwng manjiya. Ama rang manya. Tabuk manya kho? Manya tabuk ya. Mani malik tini nono rang nini. Malik rang ya, bro, age rang saja pho bro. Rang kate larkha. Rang mane chajak hini sago malik. Chajakya. Chajakya. Chajak sago malik. 1000 kate larkha, 200 tiya rang. Ani bini bai 1200, 2500, 1300. O hajar to 450, tale hajra abo rino bai. Ama, ono ya. Ei, bwsa, bwsa, pao, ka, pho, pha, pha, pho. Pas bar, soi bar kha. O bank na. Mali, mali, bata mali, bo ta kisu, tas bo. Banulal de, Banulal. Mung tama, mung tama, batani? Batani mali ni mung tama? Banulal de. Banulal de. Banulal de na. Jadi, o to no. Acha, i batani mung tama? MDBI. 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 MDBI, i batani mali. Acha. No, Magrum ni kaibo si tong leba? Leba la bisi tongo. No, Magrum ni to no? Magrum ni. Magrum ni. Nokha Buti para bisi, Trikmar para bo tongo, bisi para bo tongo, kono thik kwrwi. Mela tongo. 40 50 jon no. Ar bisi, ar bisi nai. Ar bisi. Bele, no Lamkasani borok, chwng swkang ready hinmani se. Oh, ana. Noroni uporo attack khlai i bata malik bo no? I bata malik bo. Mani, nono mani, nok sromik hwnwi nono kunu mungsa khlaiya mani, kunu greng khlaiya phele. Mane sadharon, sadharon borok hwnwi. Oh, oh. Nono ekebare borok, borok hwnwi baha kariya phele no. Oh, kai. Oboni bagwi nono tok. Oh, acha. Ama do ani thotni. Ama ani thotni. Bete 3ta 4ta baje hendo. Ano ses manta baje. To ani bumkha, ani bini bumkha Debolki, able baba. No ani bini bumkha Debolki, tale Pumala. Bongkha o ile abo langsa mani sura suri bai thai pato suri. Bongkha langme anu khaya uska. 2, 1.5 mas ni kha do. Naisingte ni manaya ibada. 8, 7 tarik thai kau do. 8 tarik, 8 tarik, 20 tarik, 20 tarik, tini 17 tarik ka. Tini 17 tarik ka. 17 tarik. Tini thai kau. 8ta sore thai do. Tabso. Thanai mase 4 tarik reti karo. Thanai mase 4 tarik thai. Ei mase 4 tarik hoi, tini 17 tarik. 17 tarik ka. Abor bai, amo do hodi sa ka magun sa, te na, amo sa ka kan sa, bom sa thai do. Bobo bote bokong sa thai do. Ani okha, ani mara rao. Haba kulum. Ama kulum ki tokliya. Ama sao. Ama berba. Tumi, tumi eduni matra. Bobo sama kone. Ama buste to. Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Debbarma mwtai chalangkha Tripura hasteno kwtal jorani tongkhor bai kwtal Tripurani mang rwlangwi bini twidulmung bai snamjak laibuma kok sawi tongnai kwbangma rwngnok, rwngnok kotor, singgirbi lama akorok thong thong bachajak tabukbo. Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Debbarma mwtai chalangkha Tripura hasteno kwtal jorani tongkhor bai kwtal Tripurani mang rwlangwi bini twidulmung bai swnamjakha laibumao kok sawi tongjaknai kwbangma rwngnok, rwngnok kotor, singgirbi lama akorok tabuk thong thong bachajak. Bubagrani brindia wngnairokbo mwtai chalangbaikha, phiya baksa baksa bubagra amolni brindia tongnairokni bihiksong tabukbo kwthang tongkhun. Abo haino mangpili nukjakha, Khowai Badlabari amchaio umor sara 25 kajak chakrajwk thongor kwlaijak, mung Phwlangtwi Debbarma. Bwsai Binoy Debbarma, bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur Debbarmani jorao brindia tongjakmani. Tini o chakrajwkno thangwi naikha Tipra Mothani adong Prosmit Debbarma khubui kubunrok. Kok narwkthani Prosmit Debbarma sakha, nok hamya haphangni bwkhaktwi nok tangwi rwjaknai tei chakrajwkni thuyam belaino hamya, abono dakti dakti kaham thuyamni sep rwjaknai hwnwi sakha. Hinkhe tini norok oro jagao 125 bosorni chakrajwkno phai naiphaimani yagulo norok tamo hai ma tongkha? Hambai. Chwng tini Purbo Badlabarini Isanparao phaiwi chini Abro agi sipai kwcham chini Maharaja Bir Bikram ni amolni je sipai, bo 1909 o bo sipai wngmani, hwnkhe chwng khnakha koidin swkang bini bihik takbo kwthang tongo hinwi chwng tini oro phai malaijak, bini wngkha bai o nana bai phaiwi. Chwng malaikha, kok kwbangma sakha, kaham kaham kok sakha bo. Chini agi Maharaja Bir Bikram amolni je borok samung khai phelaimani, tanglaimani, aborok chwng bebakno khwnalaikha. Hwnkhe chwng bono phai swngkha, "Nana, nwng tei tamo muchungkho?" hinwi chwng bono phai swngbaikha. Bo sakha, bo kunu sanya, "Ang sudu thwiya sini swkang nok kisa kahamgo tongthana muchungo." Hwnkhe bo tei sao, aboni loge loge jodi bisna jodi kaham mankhai ba, chwng norokno, norok bisna ano kaisa abo ri mankhai chao hinwi bo chwngno sakha. Hwnkhe chwng chini o Badlabarini chini chairman bo tongo, chwng bobo sakha, bobo kok rikha, nok hwnkhe abo to kisa government road ni phanago, hwnkhe jephru puila phaio, bo niji bo kok baithang rikha, chwng chini nana no bo rinai. Hwnkhe je bo je chwngno je thutai jaga je bisnani kok samani, hwnkhe chwng abo chwng kok chaplaiwi palkhai mo talni bisingono chwng bono bisna kaisa kaham khe bono chwng buro twi riphaina bagwi chwng abo chaitok rwnai, chwng abono twi kok sugwi salaiwi mo bisi laiya, chwng mo talni bisingo no chwng bono bisna twi riphainai. Hinkhe takhuk okrano ang tei kaisa kok swngna muchungo je chini chakrajwk thaisingo sai khwnarikha bo Maharajano thwiyani swkang naina muchungjago hinwi, abo norok bini muchungmano supungnai da na bomo hai hinwi norok uansuk? Na sa, abo to ang thaising bo saka, jodi network jodi ro sufficient network tongkhai, ang thaising bo bubagrano call khainai kha, bubagrani call aro chwng call harwi maya. Chwng bubagrano ang sana hin tongmani, mane jodi call receive khaiya khai, bini chwng call harwi maliya. Video khai at least mane bono video call khai bono, chini raja bai, chini bubagra bai kisa ang bono kok sana hin tongmani. Network maya ni bagwi ang kok sarwi maliya, dukhito. Tei phano chwng chaitoknai, chwng bubagrano sanai, bo jate jesa khe bono phaiwi, bono bini mwkhang phai phuru thangbai thung. Bini je muchungmani, chwng bini muchungmano jodi success khaima hakai, bini muchungmano bono joni phunukma hakai, chini bo kaham wngnai. Chini bubagra borok kaham, bo phainai. Tabuk main hwnkhe bo phaimani karon hwnkhe sara wngkano world no jotono pandemic ni jora, covid ni jora, aboni bagwi bo phaimani wng tongkha. Je somoi covid painai, corona painai, bo aphuru khe jesa khe phainai, chwng abo, chwng bono bo koinai, bo bubagra amtwi hai borok ya, bo je phaiya, wngkhoya amtwi ya, bo sure no phainai, bo covid ni bagwi se bo phaimaya, chwng jesa khe bono malai rinai, bubagrano. Hinkhe chini omo area ni no puro Badlabari ADC village ni chini takhuk okra chini mwchang chairman, nwng khai oro jaga phai chini chakrajwkno nugwi nwng tamorok uansuk nini bwkhao boni bagwi tamorok khlaina muchung nwng kisa sai khwnarigadi. Kok hwnkhe abo se chwng oro phai nuk phaikha. Nono swngkha chwng nwng tamo nai ba nwng tamo san hinwi bono chwng swngkha. Hwnkhe bo sao o jaga bisna kaisa bo sano belai kheno boni dorkar hinwi sao. Hwnkhe chwng o bisna no chwng khlainai hinwi chwng kok rwlaikha. Chwng o mas ni bisingo no bono chwng joto achugwi salaiwi kaham khe salaiwi chwng bono bisna chwng kosok rina hinwi chwng uansuk lai tongo. Hwnkhe tei kaisa chwng khnakha nok, bini belai khe nok hamya, kiching miching o hai obostha wng tongo. Hwnkhe o jorao bo nok sano chwngno. Hwnkhe ta puila obostha oi sorkarni tumung wngkha phaikha hwnkhe budget phaikha hwnkhe bono swkang chwng rinai hinwi chwng ang uansukma. Hinkhe nwng omo area ni khoroksa borok wngwi nini area o omo hai khe chukya borok, chini agini borok kwcham chini chakrajwk Maharaja amalni borok. Oro tong tongwi lai thanai laiyok hoi chini haste haphang chini Tiprasa hamkrai montri. Boni nojoro omo nok nukhungrok kwlaiya nada ma tong na kwlaibo naiya haida ma tong nwng khoroksa oro jagani borok wngwi kisa chwng sai mano muchung sai khwnarigadi kisa. Mane borok abo sai man phano maya haino wng tongkha na abo haino uansukgo ang. Mane borok sai man phano abono nainani muchung jaya abo hai borokno naina muchung jaya aboni bagwino tini oro tini phaibo naiphaijak plus borok ma maya abo hai wngwi tongo. Hinkhe tabuk chini ADC o chini Tipra Motha phaiwi phaimani bagwi nwng bomo hai ma tongkha, bwswk bwkha tongthokha sai khwnarigadi kisa lukurokno. Belai kheno khatung khajango. Obo dabi dagarokno chwng jotono kuchugwi rinai hinwi chwng uansugwi tongo. Hinkhe takhukno belai hambai. Hinkhe kaka khai, hinkhe kaka khai nwng o chakrajwkni tamo kwlaikha? O, ang khai bwsla ta. Nwng khai boni bwsla kwlaikha ta. Kakani mung tamo wngkha? Ani khai Robindra Debbarma. Mo parani mung tamo wngkha? Biswan Chandra para, Pubo Bazar. Hinkhe nwng chini haste haphangni thani o nwng tamo kok kwcharna muchung? Ang khai kaisa hai se, ani ma to kaisa agini bwswk boyas wngkha, bini boyas wngwi bo raja ni kaisa amal. Bono kaisa phano nangkukya, nogo kwrwi, kugo kwrwi wng tongo. Kaisa jaga kwrwi, jumi kwrwi wng tongkha. Bono kaisa phano nok bo kaisa phano help khainai kwrwi. Bai kono hai mwtwi tongjak tongo. Hinkhe lai thanai je IPFT BJP haphang khaka, hinkhe borok saldaswk nini oro phai da naiphaikha? Naiphaikha. Kono help khai phaikha. Hinkhe tabuk nwng oro jagao chini Tipra Mothani adongrok phaiwi, ei tini mairum 5 kg, ei uswkango je ri rok tun phaikha, phol phokla rok tun phaikha, hinkhe mo hai khe kisa musu je chuktwi chubachu manmani bagwi nwng Tipra Motha no nwng tamo kok kwcharna muchung? Belai khani kha tongthok. Chini Tipra hati phaiwi ang chini Motha no ang hamjakha, ani raja bo hamjakha. Onek borok naikol tongo, ang hamjakha. Hinkhe kakano belai hambai. Haphang khaka, hinkhe borok saldaswk nini oro phai da naiphaikha? Naiphaikha. Kono help khai phaikha. Hinkhe tabuk nwng oro jagao chini Tipra Mothani adongrok phaiwi, ei tini mairum 5 kg, o swkango je ri rok tun phaikha, phol phokla rok tun phaikha, hinkhe mo hai khe kisa musu je chuktwi chubachu manmani bagwi nwng Tipra Motha no nwng tamo kok kwchana muchung? Belai khani kha tongthok. Chini Tipra hati phai ang chini Motha no ang hamjakha, rani raja bo hamjakha. Onek borok naikol tongo, ang hamjakha. Hingke kakano belai hambai. Chwng abo, chwng bono bo koinai, bo sak bubagra amtwi hai borok ya, bo je phaiya, wngkhoya amtwi ya, bo sure no phainai, bo covid ni bagwi se bo phaimaya. Chwng jeswk phano bono malai rinai. Hingke chini omo area ni no Purbo Badlabari ADC village ni chini takhuk okra chini mwchang chairman, nwng khai oro jaga phai chini chakrajwkno nugwi nwng tamorok uansuk nini bwkhao boni bagwi tamorok khlaina muchung nwng kisa sai khna rwgadi. Kok hwnkhe abo se chwng oro phai nuk phaikha. Nono swngkha chwng nwng tamo nai ba nwng tamo san hinwi bono chwng swngkha. Hwnkhe bo sao o jaga bisna kaisa bo sano belai kheno boni dorkar hinwi sao. Hwnkhe chwng o bisnano chwng khlainai hinwi chwng kok rwlaikha. Chwng o mas ni bisingo no bono chwng joto achugwi salaiwi kaham khe salaiwi chwng bono bisna chwng kosok rwna hinwi chwng uansugwi tongo. Hwnkhe tei kaisa chwng khnakha nok, bini belai khe nok hamya, kisi misi o hai obostha wng tongo. Hwnkhe o jorao bo nok sano chwng, hwnkhe ta puila obostha o sorkarni kuno wngkha phaikha hwnkhe budget phaikha hwnkhe bono swkang chwng rinai hinwi chwng ang uansugwi naharkha. Hwnkhe nwng omo area ni khoroksa borok wngwi nini area o omo hai khe chukya borok, chini agini borok kwcham chini chakrajwk Maharaja amalni borok. Oro tong tongwi lai thanai laiyok chini haste haphang chini Tiprasa hamkrai montri. Boni nojoro omo nok nukhungrok kwlaiya nada ma tongna kwlaiwi bo naiya haida ma tong nwng khoroksa oro jagani borok wngwi kisa chwng saimano muchung sai khna rwgadi kisa. Mane borok abo sai man phano maya haino wng tongkhana abo haino uansugo ang. Mane borok sai man phano abono nainani muchungjaya, abo hai borokno naina muchungjaya, aboni bagwino tini oro tini phaibo naiphajakya plus borok ma maya abo hai wng tongo. Hingke tabuk chini ADC o chini Tipra Motha phaiwi phaimani bagwi nwng bomo hai ma tongkha, bwswk bwkha tongthokha sai khna rwgadi lukurokno. Belai kheno khatong khajango, obo dabi dabarokno chwng jotono khosogwi rinai hinwi chwng uansugwi tongo. Hingke takhukno belai hambai. Hingke kaka khai, hingke kaka khai nwng o chakrajwkni tamo kwlaikha? O, ang khai bwsla ta. Nwng khai boni bwsla kwlaikha ta. Kakani mung tamo wngkha? Ani khai Robendra Debbarma. Mo parani mung tamo wngkha? Nishan Chandra Para, Pubo Bandar. Hingke nwng chini haste haphangni thani o nwng tamo kok kwchana muchung? Ang khai kaisa hai se, ani ma to kaisa agini bwswk boyas wngkha, bini boyas wngwi bo raja ni kaisa amal. Bono kaisa phano naikoliya, nok bo kwrwi, kuk bo kwrwi wng tongo. Kaisa jaga kwrwi tongmung kwrwi wng tongkha, bono kaisa phano nok bo kaisa phano help khainai kwrwi. Bai kono hai mwtwi tongjak abo. Hingke lai thanai je IPFT BJP haphang khaka. Chakrajwk Pholongti Debbarmani paithakni kaisano muchungma thwinani swkang Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarma bai malaiwi kok sana muchung. Mwkhang thaisa nukna muchungma Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarmani mwkhang nuklang khe mukumna swkang kha tongthoknai. O muchungma Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarma mukthang da khlaino phainai salo jora kok sanai. Teibo bwskango phunugwi mankha chini 120 bosor bwrwichwk nana bwtwi khe tongwi tong bini nok rok naidi. Nok rok bo hai. Rajani samung khainai rok. Bo hai. Raja tai khe borok rajani samung ma khaita. Maya. Nini bwsai hai. Bwswk kising misik. Raja tai khe numa phai tong hai. Atwi. Nok bo bwswk hase. Bera kising misik khe bo khe tongwi tong. Nai nai di. Obo kaisa nana. Bini boyos hwnkhe 125 bosor. Nai nai di, bini nok rok bo hai. Rajani kok da man mano. Tak kisa mo kisa kisa mamang kho. Kok thambai kha. Bo hai jaga tongwi tongo. Nwng raja tongma jaga khe soi kha. Agartala o se raja tongma jaga agi. Twlangya da. Nini bura non twlangya thana. Hai nungkhe thana muchung tongna bla. Hwnkhe nwng chini raja no khe boro nuk khaja. Boro nuk hino. Age bobo phai bole apni mote kam. O berai phaio na bobo age para para berai phaio na. Aphuru norok kha tano. Buma le nukya. Buma to borok nung sini ba. Sikla phuru, cherai phuru, ni dabra, ani dabra hinjak. Dabra ta. Dabra to, dabra ta, dabra ta, te bumung hai da. Sikla. Kotor. Abo. Thik tongo. Oh, kului sikon. Adi sina. Twi kolom ni kotorma, borok lai tongo. Bo uansukma rok mano. Abo ta. Raja bwsa kotor kaham ba, naithok ba. Ati ya. Hamjakno. Hingke chwng nono mutwi ri phaiyan do, mutwi bo ri phaiyan sika. Hingke no nwng je nok sanmani nok. Chini chairman no, nini jagani chairman no. Chwng tabuk sai kwlangnai. Bo nokno jephuru nok phaio, bo aphuru nokno nok rinai. Sika, ati ati nana. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking. Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001. Kokduk number 8575103002/8258037592. Email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Centre, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o centre. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha, tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwng swrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tongya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai manna twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhaktwi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. ये है आपका juice. Hani bai hasteni je sikla siklirok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelson Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelson Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का आनंद लीजिए sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni thamchi salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. ADC election ni swkango kami kamio habwi nok nok thangwi lukurokno kok rwmani tongo ADC haphango phaikhe hinkhe lukurokni dukho birman jwngjalrokno nainani hwnwi. ADC election ni swkango kami kamio habwi nok nogo thangwi kamini lukurokno kok rwmani tongo. ADC haphango Tipra Motha phaikhe lukurokni dukho birma jwngjalrokno nainai. A kok rwmano pogwi thangya kon, kok rwmano rwgwino Sabroom division ni Tipra Mothani adongrok kubui kubuino haphango phaimani yagulobo kami kamio thangwi lukurokni jwngjal birmanrokno berai naikha. Purbo Sabroom amchaini joto nok nukhungo habwi nukhungni borokrok bai koklam bo salaikha, nainai bini mangpili. Oro ta chini president ba bisi. Time table thik khlai di, last warning. Aisa, omo bere le kwma hang mungsa buji mandiya. Dek bisimo hono. Khreka boina o chugo thangya. Bwswk bosor ha? Tama rugi kwlai bo nini? Tama rugi kwlai mungsa samya ar kaam sor hapta. Sor hai motor motor motor. Sor phai thangla. Ei por kata jeni. Nono je i rajyoni birodhini sorkarni BJP ni neta rok, irini rok phai kisa sahajyo khlaiya de? Imin thai? Khlaiya no? Phikoma ba kisa tiyai phunuk le khlai. Se tiya miya no? Wngkha, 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 wngkha. Nugo chwla bwsabo kwrwi? Kwrwi. Chwla bwsabo kwrwi, sudu bisuk bwsa khali nugo. Nini mung khe? Ani mung khe Birendra Tripura. Ang Purbo Sabroom ni no Rupaisuri RD block ni. Tini chwng door to door campaign khlaimani bisingtwi siha Khirchandrapara ebong Manikpara. O duita para go maximum problem, twi ni problem, tarpore rasta ni problem, je duita RD department ni je rasta khlaiha, bo kintu unsuccess. Prai ordek bricks khlaijak, aro ordek khlaijakya, aro je jaga dri je bridge nangnai, o bridge bo, o jaga dri bridge rwjakya. Bini karone onek problem, RD department ni je rural development ni je road rwnai, o road bo success. To bini bagwi ang chinta khlaiya, chini Tipra Motha phaimani yagulo chwng next o chwng tamo khlai samung tangnai, o samung rokno chwng success khlai tamo khlai tisanai, bini bagwi main target chwng ma lanai. To arekta je jonosadharon, chini chwng mane je jonosadharon tongnai rok, borok bibhinno issue tisago twi. Chini main issue lai twi thigwi tongo, borok je samani. Tini chwng campaign ni madhyome siha, twini bai somosya, protek para bai para bai somosya. O twi no chwng tamo khlai somosya somadhan khaini bagwi chini bwskango chwng againai, joto sombhob chwng chesta khainai, o twi no somosya somadhan khaini bagwi. Esob elakani unnoyon khaini thahalai jotogulo je problem tong, o problem no chwng tamo khlai solve khlainai. Gota panchayat ni jonosadharon no logi lagwi chwng problem solve khlaina chwng chesta khlainai. Tei dui ekta borok sagwi ani borok sanai bisas khlai. Acha, belai no hambai. Logi lagwi chwng problem solve khlaina chwng chesta khlainai. Tei dui ekta borok sagwi ani borok sanai bisas khlai. Acha, belai no hambai. Tini sak jorani bagwi aswkno, ulni bagwi naitoni Chayawai Chiranjati Kokborok Koktwma TV channel.